ia le atua lenei foi ai ma le afiafi ina mawhai ona tātou toi whailoa i ma tātou toi a futa foi pe ona masani a sufuta tasi tātou pokalame o tuina atu lunga tātou ala anta o le Global Kingdom TV ia sufuta tasi o le mana o le atua ia whailoa i atu le pa ia whatawha o le tātou ainga ma se fole manu o whapenane e le nea fiafi maota malawa ia maloso e fua malofo lau nei aso malofo i omsai ia le atua o tātou toi whailo ai i le alofa ma le leo le atua le nea fiafi. Whatarofa atu nei vaianga o le fiafi ia ina o tātou maua foine nei aso o fua e pia na masani ai whapoponga lama le nei tātou pokalame o le mana o le atua maloso e fua malofo langi mama ia tātununga ua mapu mai foi whiamunga aluenga tiu te foi mwhaiva o le amatanga o le nei vai aso ia awanga le lei pia le atua lo to soi fua mo sa mātou wola ia mā te whātarofa atuai i le suafa manu malo i Jesu. Eo tātou te talo le atua lo mātou tamā e whawhitai tele lava o nune nei aso e ale lau tausinga i lungo o mātou atunu o atoa i se fua ma le ola sa e leo ai o mwhai ona mātou toi maua le nei awanoa mai lava le tai au se o ma nei a fiafi whawhitai tele lava mōli ale loto wha mauraro toi whafo i le vi inga ma le whamanu mai le taele o mātou loto e whawhitai ala e suafa i sukiriso o walalo wanga le lei sa whatau mui nai fufuanga le nei aso ia lewa e whai manawia maota malawa mapu fuai ia le soifumu le ola o tangata pa ia mo tangata whatua tua ia ai mese malu le atunu ia o whapea ngana wha mai a tero tiu te mawhaiva e fu mātou o mai le tāpena ina o le pōkalame peona ma whai ona awina atu sufu te tasi o mawhai lava nei mea uma ona awanoa ma le wala awa lau fiu ma le titala ina lau fiu o whatitoa ia ai mese lava o le whaatanga ino i mātou te tonu o lou lava mana lea lau whaunga i whai ona mātou tala noa ma whasoa ia whamanuia lau fio i le mea fiafi i pōkalame whamanuia e la tau o whalongolongo whamanuia le ali e lungo paanga i lungo le Facebook page a mese fole YouTube channel o la tau whapea nana mau mai se avanoa e mai moa ma mata mai te tala o la tau loto whaulu whale lau fionga ia latu talia ma le loto fia ni nei po wa maria le ia whaatono po kalame lau onu wha mai whiautu ngai operator se fot whaatuma no whaialo mia fwoi au au na le atua o lola atou tapua i mai maonta malawa ai mai se lau whaatu uma le nei po mātou te talo tu whaatasi o mātou loto i nei mātou ngār whaia le ia le nei avano e whaatanga ai mahua e whai ma avano le lei e whapea ngā o na tāla ai lo whina ngalo. Le lei whaonga ina le vai ma le whatau vai whaatumu mai e lau whia. Na mori ele whiau le nei po i unea umai lo vi inga Jesu o le wala awa tuani. Amen le mamen. I api i ele atua le nei tupo, whapea ngā o na tātou toi whiua i le lofa malanga leo le atua. Mā lola vai, ia ngai fo i nei aso i whiau ma tiutu whaiva. Nā tu lea ua whapea ngā o na whatanu mo nduia. Ia fufuanga ma pōkalame pe o mai ai. Nei po, ia le soina leo tātou pōkalame o na rusu ma le lima lea. Ia o tātou whasoa ma tātou tatale noa e ala i le mana lea o le atua. Nei po, o lo whapea nā na soina. Tātou tale noa i le Isaia na e ono sumatasi o lo ilungo al tātou screen tapu e ono sumatasi mo o le tolo lo whapea nā o na iai nai manatu o lofa. Tau wha tala ma tau wha manino ai nisi o wahenga le lei au tū ma le langona o le tō manga ma so tanga le lei o le tangata e mawhai e tātou o na mawai ni mapusanga le lei ma ni tō manga e ala i ana fionga ma le wha amala ma la mai na lava o lona fina ngalo lea ia maua pe tātou le whaatuatuanga siri ia te ia o lea na ua whapea nana te tala lona fina ngalo e ala lona alo e fō ina mai a te tātou
e mawhai e le tangata o na wha mautua tili lona ia loto wha tua ia te ia ma ia tai tonu ila na upu ina ia maua pea le so o tanga wawala lata leo le tangata ma le marutato watua ile nei la fiafi o le la tatu tala noa ile mtapunga ile tusinga Isaia o le tusinga Isaia lo ia nei whaitaunga e whasamo lo o whapea nana ia ai o lo e lua nei vaenga lo o tala noa ia ile tusi ma lo o whapea nana tau whaatata manino mai se vaenga tāua o le whaamatalaina le winga o le mea lo tala noa o le si tu tāua o le fia whaamalamlama fo matala noa le pōnei ia me se lava le tūlanga pe o na tala noa le tūlanga me leo lupu leo le whaasalotonga o le tangata e ala i lona mana i le whenga tuai o lo whaata oto whaamanino le lea na i le atua na ia po kalame whaatatau mo le no Saraelu i le fuafuaina ma le whaataunuina e le ngata ina ia awane i nofo polonga le tangata awane i whaapenana whaatia ma umi sentaimi a whaina i le tangata i lalo manmene whaapolonga ina o tangata o ila o lo whaapenana tau wha manino ai se la ngona o le mata upu le pole nei ona o le mana na poka lame ala le atua le menei e whaatatau i ana fuafuanga ina ua au maile nu ma ia tuu fo ile na poka lame ia mose mawhailo ia mose whaapea ile nu na itala noa ile soto o whaapea nana whaamatala fo ile tusinga ale le kito o loo tau wha manino le leiai ia nei vaenga tā uana e winga ile whaamatala ina o le tūlanga mene o le whaasalotonga ile tāpe ina ina mai ile tāpe ina mai o le nuu e o ese mai tono e kupito au alu pere whainga malanga lea whai mai le tala e whaitalainga le atua ia mose whape neila ia e whai atu i le nuu a mautu mai lo o tau i le nuu le lau a batua i atu o tau ina ia mawhai o na maua ese to o manga le lei mo o tau ia whaapea o na whai ina ia maua e tangata uma le saorotonga ina ua mai o tau ia awane i maua pea awane i iai pea i tutonu ia isa wa elule la ngona sa la ngona i tutonu ai e kupito o le nofu polonga na tamo whaina le atua e whaaliali se ata manino ma se ata lelei e whaata otu ia mo se ia aliali ilunga le nuu ia iloe le nuu e ese le soifuanga na ola i tutonu o ai kupito ma le tūlanga lela anga i eire po kalame le atua i le mea nei tau o le ola sa o loto tangata i li lalo le mana o le atua mana na pule lea e tu sa o loto tangata i tūlanga o mea umape o nei le alala tatu tatalo no el pole nei ina ia maua pese malam anga ma se tātou foi se malosi anga whalenga anga ma se tātou lole le ia e o lo whape nana le process lava lea o le atua i lo tātou iai le taimine nei ina ua fio mai Yesu lea lava e whaawau le mea nei lea fo e whape na o na whata oto ai ai lei whanau mai na whape na o na fola pe na perfecta i tutono tusiale Isaia a o i na whape na na whaata mai le mea na tapena mai i le whainga tuai longa wina o le ata manino na whata oto i le ata manino o le whanau mai o le Mesia ma le ngā luenga o le awhai e whaola e le ngata o le whaasa o le tonga o le lalolangi ma ia maua e tangata taito o tasi umalawa le sa o tonga i luma o le atua e alo e lona mana e whapena o na tapena ina i tātou mai lalo le sa o le tonga alanga o loo iai le malos anga ma le pule a le ali e lalolangi o loo ia tu i pala ai le polonga lea sa ta mo fai e whaata mo whaamarino i aru ese mari tangata mai lalo na lea mona lea lara tātou tatala noa ma whaamalamlama ma tātou whaasua le nei a fiafi ina ia vea le afionga le atua ia mafsoasoani pea na ufai atu e le mawhai lava tusa lava po atu ai ngā mea wa tutupu tele mai le nei bai tau le soifua langa wa umana whailoa tuspai o na aso ngā tai o le atupu tele i fo lava tu ai ngā mea ese lewa tātou mata i le fo i le nei bai tau ma le nei bai taimi ai le mawhai o na tātou tu ua le tātou pito la au e whapenana mo mori le fe au le atua le whamanatu
ma le tau longolongo, ma le tau faa matala atu a tili pea, ia maua pea se manatu e pe nana fesoasoani i aso whenatā o se whonapota tui. Amen. Tātou iai le, tātou pōkalame, nona los fulma le lima le o le mana o le tua, au a mata i le tātou tala noanga i le nei afi. Ia o le whaasoa lava ma le whamanatu a o se toi whafangu foi, mo tātou uma, e le ngata mo o le au whaafonga, whia lava le tāwha le nei lalolangi, o maa ua mai ei a tātou whaasalaunga tono le tātou TV nei. Ia ai mo mātou foi o le whapena ona soani atu ma whaasoa atu le upua le tua. Nei la fiafi, o lo tātou iai pia lava i le mata upu lava le nei i le whaasa o lo tonga, mai le tangata i 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚅𝚣𝚜, ia manoa no tianga o le olanga, sa tātou iai. Pe ana masani ai, pe hon tātou whalongo le upo i masani ai, ua whaolaina lo tātou wanganga, ua save o tātou wanganga, a o le tino a ia e whetai iai pea, ma ngā luenga le adilu laulang, le anga o le tātou te i le tino nei, o le ala foi lea o le whamanatu pea, ma le whesoasoani atu i le upo le atua, ina ia whamanatu pea mo tātou, ma o mai mea na tutupu, e ala i le awhionga le atua, e tō matau i nā ai la tātou wholaunga, ma la tātou sāwalinga i le nei vaitaimi, a wawa tātou tilo i le tupu mai o mea, e le ngata o le lalolangi le nei ma le nei atunu o tātou au mauai, ia ai whapea fo i lo tātou atunu o Samoa, i la tātou wawa ai atu i mea o tūlai mai, le tātou wa aile o aile ngai ioi mai ei tua, ngai ioi mai ei ngā luenga le li lalolangi, o le tāua le nā, o le tātou pōkalame, pe ona masani ai, e whapea nao na so tau au inisi o pōkalame, e masani e le tātou TV nei, e le ngata ko i lea, au lungo social media, o whea lava o lo la unga i nei leo po le atua, ia o le ngā luenga whaamanatu, ia ma le toe whawhangu foi, ia i tātou uma, amene. I rei Isaia lona mataupunga e ono tasi au whekmomo se o le tolu, se whaitau atu. O lela tatu tala noa, o lana winga o le whaamatalanga o le sautonga lea. A lea fo le winga o le neipa whatanga o whai, o au mai ei tono tu se Isaia. A lea fo longa ia whaangai o inga. Tato tilo la ia whengen tuai, o lea se tala, a lea fo se whata o tonga mainga. E le whina ngaro lo tātou atua i le ta inga mainga ma le whata o tonga mainga lona au mainga le nu. O atangia ai se me whapea. Ma le manino le lei, o lona whina ngaro lea, e whae loa mai e le i tau whia lea, tu sata oto ai te tonu lona whina ngaro. E ta tau ona iai se saolotonga le tangata. E ta tau ona whai se saolotonga le lei mo le tangata. Ma tu saoloto, ma ve ese mai le tangata, ma maua se fianga le tangata, ma iaoa le tangata i le isi le asanga le lei. E maua e ia le file muma le ola fia. Amen. Praise the Lord. Ile tusina Isaia, alona mtau pe onus from my just. Lau whaitau winga whapea. Ile whaipu mo moia o tolu. O i o lunga le nganga o le ali o Iova. A wawa whawina o Iova i tā la ili tala le lei. I e o ti ngā ina. O ia a wina mai a o i fufusi i e loto momomo. E tā la ili sa o le tonga ili tāwhianga. Ma le matua te tala ina o e o fusifusia. E tā la ili tau sanga i tali le leia mai e Iova. Ma le aso i tau iei masui o le tātou atua. E wha matala loto i e wha anoa noa o malaba. E avatu le fia i e wha anoa noa i Siona. E fo ina atu ia ina atou le matango fie. E sui ei le lefu. O le uo le oli e sui ei le wha anoa noa. O le ofo e whai eivi inga e sui ei le loto wha vai. E ingoa i la atou. O la au o le amiotonu. O le wha ato anga i Iova. E whai mona vi inga. O le mele te loisa moa le whiwhine, o le pokalame le atua, po le system le atua, o le whaangai o i umayala o langi ni. E wai na whapena o na tuputele le tomai ma le loa ma mea uma o sui e a o le atua e na whie whata oto se ala fua.
e whataunu wai ana Fofoga nei. Pe ana e whaalonga le tuse Isaia lo whapena ufa. Lo tala noa i le perfetanga i le mea le awhai. Ma le mea le a saunia ma le tāpenanga o le tusa o le tonga o le tangata mai lalo o se polonga ma se afianga o lo iai. I le tusi lea te namanu ta kua sulima sulua o suwan. Ia titilo i tusi lea e sotolo mta upo e rua tasi mo mua se o su tasi. Sau e te tonomo i sau e lewikito, sau e tusa numera, sau le tusa te tonome. O lo whaamatala mai e le atua i ngā ia mose. Le winga o le tu sa o tonga o le tangata whai mai le tala po le whetalainga le atua ia mose. Mose a o le nuu ua o sa au ne fua ia tu ia te o tou matangata ia whai mai le tala le atua ia mose. Mose a o le i whai mai o le fitu tausanga mua whapena ona whasa o loto ai le tangata le e peru, le tāne e peru po le whawhine e peru pe a whai o lo nofo polonga i lalo se o se taitainga ia po se whapenana au na ai po o nofo polonga i lalo se tangata whai mai le tala tuspa ia o na whai le whengainga lea o le whengainga lea le atua na whai ma le nuu a o ina a to le fitu tausanga ona tu usa o loto leo tangata mai lalo mele so i fumo o lai ai a fai e mai le tala le atua lana pokalame a sau le tangata ngā ia ai te ua fai to rua te tonui fai mai le tala tu sa o loto na tangata lea ai lei ai tua i le whawhine matamaiti o le whaangai o inga mainga la le atua lana pokalame ngā pe ai i tiro tuse lea e soto sau tuse le wakito te tonome numero whapenana whamatala mai le melea o le whaata o tonga lea o lona whina ngalo ina ia I loa ai e tangata matua o le tamu o le mai o e kupi o isaura matona e kupi lai mai ma le loto tinga lai mai ma le loto whaano noa o no sa nufu polonga na loi o na tau tamu whaile le atua ina ia o isaura elu I le loto le mea ta o le loto wha mawalalo ma ia loto wha manga ia lato loa o na wha sa loto mai langa leo mai ma le loto polonga I to tono le vao, le fast food tau sanga fast food, e te tonu I. Na tapena e le atua le fasa o le tonga le nu. E pena o na lulu ese mai le loto tinga, le loto polonga, le loto no, ma tu aina winga ese ngau mai mala to mai fafoi. A o to tono le vao, na tapena e le atua le vai la au le lei. E sau ni ele nu ina ia, au ese mai lalo se mea tinga. Le ala sau na tala noa ina ua, a mata o na tala le muno a tanga mafusi ia tu ulo le atua le mpokalame lua tasi le soto I le soto nga lua tasi o lo whapenana a matalo na tala noa I le atua ia Mose I e whai atu le nue whapea pe ana le tau tala lai titi tātou mtaupu ina ia tātou titilo le Isaia le ona sumatasi se I kau whamatala le mea na lai ona ta tala le atua e atangia mai e le fina ngalo le ali e whapena na whapolonga ina se tangata seibanga na le tangata wano fuaia whapolonga langa le te tono tuspaia whai mai le tala le fionga le atua ia Mose a whai atu le au na ai le fia sau loto whai mai le talo le whenenga whai mai o na tui le taringa le mea e whai longai e le e nofo polonga pia le na tangata ia te ia lau e le o le fina ngalo a malia la vai e lalo mena a o le fina ngalo ma le poka lame le atua na manao ina ia iloa Isaura elu e ta tau ona iai se taime whasa o loto mai la tau mai mene whasa o lotonga le atua tom whai e whapena mai a le taime na se o mai ina ua whapena ona mai tu se Isaia na ta tala ele valo anga le whatatawai mole lalo langi ato pa tau tu se i le soto ngai rusumatas mua rusumatas o nei upu fo I e whaamasino ai e te tui nātu I a te inatou. Pea e whaatau se au na I peru, e au na o ia I a te o I tausanga I ono. A o le fitu o tausanga, e te whasa o loto fua I a te ia. Pea whainu sau te o tasi o ia, ia anu fo I e te o tasi. Ai peta ia whai o whai a wā, ia o ina ua malana a wā. Pea whaina a wātu e lona matai se a wā I a te ia. Maua whana o maini o nā talii, po a whawhine, ia tū pia I lona matai le a wā maana whanau. O nā o ia e anu ese te o tasi. Pea whai fo ia matua a whai ane le au auna, o te alofa lawa I no matai,
mala wava, mala ufana, o te lea lu ese la vao. Ona taita ina ane lea o ia ina no matai wha masino. Taita ina fo ia ia ile pui. Po le whaititoa. Ona tui lea ono no matai no taninga le au. Ona au na lava lea o ia ia te ia. O le manino o langa pokalame po le whata o tonga le lei o le nelea. E atangia mai lalo I, o lo o whapenana whata oto le ala fua, ma le fufuanga le lei o le atua, mai ale amatanga. Se ia o mai le neia fiafi o lo tato iai, le afua angale o mo o tato sa o tonga tato te wala awa tuai, awa le tamai, na afua mai na pokalame nei, ina ia I loa le tangata soifua, o le fina ngalo le atua, anga o le whapena, o na fili whaatasi ma le alia lo langi. O lana ngaluenga sa oi whaapolonga, wha maitala tu se ione la toi rea simenga sa oi whasi ngoi whaumatia, whaapolonga I le tangata. A wha maitala, o lo whaapena netala no tus pa I wha mai, o le whaerang sala, o le polonga I o le sala. A o le pokalame le atua, na lai ona, ma na o toi whaataata, ma whaata otol menei, a whai na tatala le atua, lona fina ngalo alofa ina ia I loa le tangata ele mana e polonga. Sala ngona fo ia le atua I lona taimi na whaalongo ma whaafonga a o iei sawa elonu ele mana o ele fina ngalo ai. Ma ele te tongo lona pokalame na mea. Sawa te tono mena sulima. Sulima no whai punga sulua suwa. E se le mana, e se fo ile mali, e se fo le winga le matango fe o winga ma le whamatalanga. I te tonu ala ia le pokalame na, ma le fufuanga le atua. I ana whaata o tonga ina ia maua le tangata sa o tonga. Na tuu mawaiwainga, ai wali le lei mai e nase ata manino e tusa ma le whaatanga. Ua whapena na saungi e ta pena mo le larolangi ato. Ina ia maua e tātou le sa o tonga le na. Le tātou ti tatali no ai. Fasa o loto ina mai tātou mai polonga. Fasa o loto mai tātou le whaamai. Fasa o loto mai tātou mai o tātou vaivainga. Fasa o loto tātou mai o tātou tīngā. Fasa o loto tātou mai o le nganga le ita. Fasa o loto tātou mai le nganga o le mui. Fasa o loto tātou mai I mea ese o le laulolangi nei. E a whiri heite mau tātou o lang, tātou loto. A le fina ngano le atua le ai. E ka kauanga motu ese le mea nei. Awane iai se me whaalawelawe lang tangata. Umana whaapokalame me leri se ia o mai le taimine tatu te. Ile tutonomu tāpo e sulima whapasulu whamole. Ia whai fo ia whai mai. Whai pasua. Sulua. Whai pasulua se tutonomu sulima. Alam whapasulua. A whai whaatawina mai ante oelo uso. O se e pero le tane, o se e pero le whawhine. Au na o ia ante o I tausanga I ono. Au ono na whitu o tausanga. E te tu whasa o loto ina atu o ia e oi. Pe a e tu whasa o loto ina atu o ia e oi. Au o te tu ina atu o ia malele ai o sana mea. A ia matua fo ina atu ia te ia ne au mamoi. Mani mea mai le mea soli e lau saiti. O le pokalame le atua le te tau whaalongolongo mai e o le tau whapenana moli atu. Whasa o loto ino le tangata, e le whasa o loto ngau ina tātou. E le I whaia ngau ina a alu a te sa o loto te alu ngau. Le ata manino le tau vali le pole ma le nea fiafi ina ia e pu e mai le wingo le nea fiafi ma le tātou tala noanga, ma le tātou mta upi ona I. Whai mai le ngawhamatana a whai e polonga se uso. I lalo lau taita inga po lalo I lau lava pule whai mai ia au ona ia te oe leona tausanga. A o le fitu tausanga e whasa o loto e. A whasa o loto foila au ane I sa o loto motiva, whai mai awane I alu na tangata e alu ngau. Wa whaalong se tau pu e mai a. Malele ai o sana mea. Awane I alu na tangata malele ai o se mea. Ai ta ofi mai, o le ale ata le tau mai. Ale afo se fe au o lo tam whai whape na, o le titala mai mo tātou le nefia. Ina ia maua pe tātou le nā malamanga le male tātou tatonunga le au. Na tātou matitiwa I le laulangi. Male whainga le laulangi sa whai ai. Tātou nuf polonga, mat polonga ia tātou ma mea ngai manga ia ile alofa tu no le atua.
Aole ke mi ke sa oloko ai, e ke le sa oloko mativa, ke le ngaka e te sa oloto ato pe fa sa oloto mai o ia te tatou fa mai. O na to fa manuia mai foi o ia te tatou. Ala fa solo pe tatou tau. A ia e matua fo ina atu ia te ia ni au maa moe. Mani mea mai ni mea soni e lau saito. Ma lau tu ngā waina. O mea ua wha manuia i o i ova lo tua. E te fo ina atua ia te ia. Ia e mana tua fo ina whai oe ma au au nei nu o ai kupito. Lawe ina fo i o i ova lo tua. O le mea leo te whai atua i le nei mea ia te oi la so nei. Pe a whai fo i whai mai o ia te oi. O te lea alu ese ia te oi. A wā lo fo ia te oi ma lo a inga. A wā fo i wale le ia te ia ina whaatasi ma oi. O na e tango le i se au. Ma tu ia ilo na talinga i le pui pui o le whaitoa. O na avea i leo ia ma au au na ia te oi e whaababau. E whape fo i ona e whai e lau au au na whine. A wana i whaafai ngata ia te oi pe a e tu whasa o loto ina atu. O ia e oi. Awa o tusa o ia te oe mani au au na tau wia se to olua. I lona au au na ia te oe tau sanga i ono. E wha manuia foi oe i ovala o tua. I mea o malava i te whai. Leo mafua na tātou sa o loto i le lalulangi ne. Mo mafua o na maua tātou sa o rotonga sa tātou le maua mea na. Au whena amatama ye. O le tatu tiro i le pokalame le atua safa pena na wha pokalame isawa e ma whaatau nuu lungolona nuu. Ma whaamalamulama le atua mose ina ia tau atu ma ia whailoa te ia. A whai ia whailoa atu lava ia te ia. I le tangata lea. A o le te me whaatino meanga kilo iai. I le loloto ma le whaalinga o le whaamatalanga ma le winga matanga o fie, winga lasi o lana upo lo whaamalamulama i le pole nei. E whaamatala mai, lea lofa tu ngoa ke wiso le tatu te anga ia tuai. Na whaia le atua i le lololangi le neu tātou ia. Na matua ta pena whaatau anga e le ale. E le iese me ta se tele i saumat. E le i whaapena na tātou o mai polonga ma tātou o mai mativa. A o tātou iai tutonu i. Wa wha o loa ina i tātou. Wa wha mawhai longa o i le toto. Ina ua umana wha sa o loto tātou. Whaatau oe whaatau au. Wha mawhai longa tātou le toto. A whameritala tangata lea. Whameritala le tusi e tutonu. A whaia le fia esa tangata lea. Ia whai longa tani. Amen. Pi ele le o tatou iai le tau wha matala ina o le winga o le nei upo le wha sa o lo tonga. I le whenga inga tuai o le ena whai tau ina ato. I le tusi lea i soto. E mai se fo i le tusi a tau tono nome. Tau tala le upune i le whasaltonga, e tau tala i le whaamamaina, ma le tu ese ino tātou, mai mea mamafa, ma avenga mamafa, o le anga sala, ma mea na tutupu. I lo tātou tuanai, e tele mea sa tātou ui mai ai, amene. E tele vai inga o le olanga sa tātou iai, sa tātou ui mai ai. Ai ina o tātou whaola ina matalia Yesu e whai maali ma whaola. O le toto Yesu Keriso. Ua whaamamaina ai tātou. Lea life e talai e le atua ia mose. E whaamalama iai. I le mamafa ma le onga o le polonga sa ielo na no. A o iai ai kupito. E whaamanatu pe le atua ia mose. Whai akua ia ai kupito. Awane i ngalo. Le mea sa polonga ai. O le lava e o mai, pefo na iene nei vai tau, amene. O le toa tele o tātou, toa tele foi o nisi o tangata. O le o tātou la asia, le o langa fau nei. A o lai pipi i mai a, le o langa tuwai lea. E pe o na whaatu sa tusa e le atua e na whiongpa ia. Le o langa sa i e tangata, i le taimi na polonga mai kupito, amene. O le ala foi lale na, e tau whaamanatu ai pēr le upo le atua. E pēr ona whetalai le atua ia mose. Whai atua ia ai kupito. Whaamanatu ia i le polonga sa ia i o. Ia Israel. Le mesa i o ia kupito. Ia o lato manatua ai. O ia o le atua lea. Na ia ave ese ina mai. E whape nafo ia i tātou. I le vai taimile nei. E whaamanatu foi mo tātou. Lea ua whaola ina matalia Yesu e whai mali whaola.
A wai le o tātou toi fo i le mea lea. Ma le o langa le anga sa tātou iai. Le amal polonga pe o tāla tu spaia. O le whai le anga sala. O le polonga le anga sala. By simple as that. O le polonga. O le ala mea le polonga tangata. E ala ni polonga. Nanga lai whai ale anga sala. Isara elu sa anu polonga tonu. Ai kupito. Amen. Tam kwa polonga ya. O le o mai fafu. Na tamu whai ale atua o le nui na ia la tau mose. O le mese fifianga i le mai lea. Amen. Langa lai mai male o langa lai le langa o le ita. Le langa o le lonto tinga. To le whamanga. To le whamanga. Na ta penga le atua te tonu le vau. Ia vaila au e fisoswani ro lato manuanga lea. Amen. Ala iuna tele o vavenga na whai le atua le vau whai loa ia isa vai e le mawai le alofa lo tātua tua lona lo lato atua e lea taimi. E whai loa atu. Na te ele tu ua fo ele atua isa va eru e ona o lato i lea mai fafo. Na o ngātu, na mua o ngātu tonu muri ia. O le atalanga tau vali ai e whai loa ia isa va eru. O le sau o le atua tonu i. O le fio mai o le mamaru lea o le atua lona mana. E whapenana tau whai e ruru ese le futuai no mai malatou. O latou langona tuai, o latou mafitianga, o latou whanonoanga. E o lava na ile ono sa inga le atua o latou winga. Sa tau mawhai lava e o le mea. Ina ia latou loa. Ina ia o ese o le vavai ese mai o la mapo te tonu ai kupito. O se ata le lei o lo tau mawhai whapena na vali mai e. Le file mua le atua le o sao ni le e no nofo file mua. La ngole upo tu spa e mai. A o le nuku o batu ya tu sao te batu ya tu o le nuku e tafele. Le meri masua, e susu mo. E whapena ona yeli whamano longa. O le nuku yeli sao tonga. O le nuku whapena na tapena ili e yailo o le e whapena na susu wailo na malama le na. Lele tatu te whaso solo atuana. I le pole nei tātou te whaasoa ina. Le mafua anga na tusia Isaia. E winga le perfitanga. Ma le whalo anga e ta ina ua fio mai. Lona mana. Amen. O lona mana lea whapena na whataato. E ta pena ai le atua le whaaratanga tele lea. Le ngata o le ta penanga le whaaratanga tele lea. Na ta pena whaatasenga ma le whaasaro tonga le laulangi ato. Amen. E le toi aise si me le toi wharua, le mea na whaia le atua, e tusa malona fina ngalo mana na pule tu tasi ua whatau nuu i le laulangi ne. Ua tau nuu ua maea, ua whaile nei mo ema. I longo sa tau. Lo tala noi, whai mai nga fio i fole hanga pa ia. Mai le langi, le taranga tusi a Isaia ra tau ia. I le tusi nga yone mātai o tolu. Mātai o tolu nga whimei, e pasumulonu. Le mea i tonu mātai o tusi. O lo whapena na whamatala mai e. O lo o tau whamanino le ne mai ina. Amen. Ua papati so ina Yesu, ana maliwa na ilo ole o ia nei li vai. Whauta foi, ua whamanoa ina le langi ia te ia. Ua ia ilo atu foi le anganga o le atua. Ua fio i foi pese i se lupe. Ua o iona lunga. O le winga le tau whamatalanga le tusi la Isaia. Le tusi a Isaia, le ngata le memo moa o le mana o le anganga pa ia o le atua. Ina ia fio mai e whapena na tapena le sautonga ma le whaoletanga le langi. Fai mai o tala tusi pa ia, o le memo mua, o le ngata o le nganga pa ia, me longa lua, o le whaunga with upmersa, the anointing with upmersa, o le whaunga le fuatia. Nai tala noile sai le Ioane na tolus, Ioane tolufai pa tosu mai wha. O lasi me longa lua le na wha pēra na wha matala, ina ua au mai le wha moi moire, man pokalame le i le tusi le ise, o le wha matala ina lea, o le au mainga o le whaalatanga, le ngata o le whaalatanga, o le whaasalotonga lea, o le whaongaina lare i le ngango leari, ina ia ta pena ina ai le whaamoemoe na. Praise the Lord. A wao le wao ina mai e le atua, o whetala i lava ia i le fionga le atua, a wao i le fōa i whatau ina le anganga,
e le tua ia te ia. Amen. Amen. I le tusi la Samuel mo mo ta po lo pe sfulu male ta po suma lo fai po erima. O lai matua e fa manino me nga le pokala me le atua tusa male ave se ina mai o le amo le polonga e winga i le fa unga le o wa fa unga le na tu ya tusa male tala Isaia e ono sumatas a wa unga le ngangole le ala i ba nga se fulu le e fa pena na tusi Isaia le ta pu i fa punga e mo ma fa pu lo ma pe to lo fa matala te tasima ya le winga meia lo fa pena na tatu tala no le fifiri. Amen. O e o whina ia Iova, e wha momoina i nā tau, e wha pā mai e ira whaititili mai le langi i o la tau lunga, e pule Iova i tulu ingo le lalo langi, na te fōa i atu le mālosi i lana tupu, e wha maua lunga ina fo i e le nifo, o le na i e wha au wina. O le mele i lo mai ei, o le atomanino lea, o lo fata oto mai, ma fa pena na fa ali mai, e le aia se luma atu, e le foi se tau te atu, e le foi se fa pena na ia tineia le mana leo le atua, ua au mai e fa pena o na faia le ngā luenga, ma ta pena ina fa ato anga tātou e tusa, ma le ana fuafuanga le iai, ia maua le sa o tonga tangata. Ila Isaia nga e ono tasi, o lo fa pena na fa matalatala mai, alo fa matalatala mai ile Isaia nga e ono tasi, ile i vaenga nga e se fulu o lo fa pena na mai e tau ali mai ai, ma fa pena na fa manatu mai ai, o mea sa faya pena o fetu, o le faalinga lea ma le tatalaina lea, o le pukalame lea tua na fa matala i tutono Israelu. Amen. Ina ia tu saoloto, ma fuanga lea lainga tu saoloto tātou, ma fuanga lea iei na mai lea tua na fa saolotonga ile lalolangi, ma fuanga fo lea lainga tatala lea tua le fusi o le tangata, malona fina ngalo lea, ia tātou malamalam. Ave ai e tātou matutu mau e tātou, e tusa malana pokalame pe ona whaia, whamaitana lana whetalainga na whaia mose, whaia turenu ono tausanga, e na whupolonga ai. Whitu tausanga, tusa o loto. A uman tusa o loto tangata leta i mi, whamela ia, a uman tusa o loto, awane i alu mativa, o mea fo ia te oe, e te tau ona e fōhai mo le. Ai ki tino iei Samoa e pea le make sense le pokalame le tua i langa i le tātou a mafofofa i le mafofoda i titi lo tātou. A o le pokalame le tua o lona ngāwhina ngalo. Ina ia manuia. Le ala tātou te oa le tuse Isaia. Ma wha pērana wha manatu ma tuse Isaia. Amen. The Holy Spirit came down from heaven upon Jesus Christ, and in all fullness without measure. Amen. E sau ma le whaunga. Whaunga e le fuatia. O le whaunga le fuatia. O le whaunga le fuatia le tala no tuse Isaia. O le whaunga le isa mea ngata mai ai. Le whaina whaalonga le tusinga ai fwea. A samulu na tau whaitau atu nei. Whai mai e whaapā mai e le atua le whaititili. E le aise silunga atu peitua mai i lana nā pule. E whapena ona so sofa ai le loto ma le mawalunga ma le siitia o le tangata lona tūlanga mai a e ta pena le atua whamai o i te loai. O i tātu te loai e le ai se lunga atu peitua mai. Mai le pule au le atua e lana pokalame ina ia hola le tangata ma ia whaalolongo mea umai a te. Tu whaitau atu sa ngā Samuelua. Mo Samuel we. E lua whai pasfulu. A whai mai na te whaapā ina mai le whaititiri, na te ave e se ina. Longa winga, e whata oto mai e i, se wha moe ma se wha manatu le lei. E le ma whai e sisi o na whai e se mea pe a le iai le whinangaro le atu. O e wo whinau ia Iova, e wha momoina i nā tau, e whaapā mai e i le whaititiri mai le langi i o lātou luma. E pule Iova i tunu ingo le lalolangi, na te fōa e atu le mālosi i lana tuku, e wha mawanunga ina fo i e le nifo, o le na i e wha awina. Ia, tu oi whalelo tapu sumalua.
Alo vai puri mo. Ona whai atu leo ia te i lātou, o sila fia i ova le nei aso a auto upu, o sila fia fo i leo o whaawina e ia, o auto le maua se mea ia te au, o whai mai lātou o sila fia. Ua i loa e ia mea uma, e le ai fo se sili lunga le whaunga le pe a whapenana iai, i le ia te oe ma pe a whai e te tūmalo te tonunga le whaunga le ta pena ai tātou e ala tūsa o loto i tātou. Ina ia e malama e le whaingo whiere te tala ino mea sa whaia. Aina ta tala i lea, ta tala ina i le whaunga lea, i le mana o lo tātou atua o lo tātou ma a whapenana tātou whaame melo ai, ma tātou mita ai, o le tātou to o manga i aso leanga, o le tarita i aso, whainga tā o le soifuanga, tātou te mapu ai, le ala whapenana whaamatala mai, e le ai a se isi runga atu, le ngatala ngatu se Isaia, ma tā puanga e mumua, ono tasife punga mumua, e se furu le leia mele tale noa ina. Amen. O vaenga i alo whapenana whamatala mai, na ngā ioi e le whaunga le na sawai, e whapenana tu sa o loto tangata mai mene. Amen. O mela nei te tauna tātou tiru e. Na whaanga ioi, o le whaanga ioi ngā le atua sa whai lona no. Ina ia le ngata o le amainga i whafu mai tonu ai kupito. A o le tape nanga fo e le tangata, ina ia whapenana tau nuu mai le nuu a fola ina, o sau o le tangata, ua fou. O saoloto. Sau o ia o le tangata saoloto, sau o ia o le tangata fou, sau o le tangata u whapenana, ua manu malo. O le upu le o le whau unga i le fuatia. Anointing without measure. E tau ke kilo tilo i le tā ua male mena whai e ke riso. Peona i ele tusia a Isaia le tātou te noi pone. O le whau unga i le fuatia, o le whau unga i le uma. E le fuaina le lautele le te le. A o ngā fwai kako ke loa i o se ata manino o le te le o le alofa o le atua mo oe maa. Ngā ia tā pena ai le tangata le o ke riso. E nā te sau nia ma tā pena ina le whaolatanga ma le whaasa o lo tonga mo oe maa. Ngā ia isi upo lea. The anointing without measure. Amen. Le whau unga i le fuatia. Lea ua e sapi ai le kerisiano. Ua e la e ai. I le la e le o keriso. E le avea e le atua i le tangata o le lalolami. Ai wha polo e le atua lana oa lea. E ave mo oe le kerisiano wha maoni ma le wha atua i le atua. E le ngata o mea na whai e lo na alo i Jesu Keriso. E ma whai e foi ona e whaia e ala i le mana o le atua. I le whau unga le fuatia. Amen. E le mea whai whaumona. Amen. Mai ngā le Isaia hotas. Tiro le mea whai e tapena ina le whaunga le. Ma le whaunga le sa inua le Mesia. Le le tala noa ia Isaia le hotas a olona whai upunga me mua luma tolu whamai. The Spirit of the Sovereign Lord is on me, because the Lord has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim freedom for the captives, and release from darkness for the prisoners, to proclaim the year of the Lord's favor and the day of vengeance of our God, to comfort all who mourn and provide for those who grieve in Zion, to bestow on them a crown of beauty instead of ashes, the oil of joy instead of mourning, and a garment of praise instead of a spirit of despair. They will be called oaks of righteousness, a planting of the Lord, for the display of his splendor. Tala ia tu le tala le lei ie anga malu. Fusi ie loto ua momomo. Amen. E mai tala ia sa rotonga ie ua nono atia. Amen.
Sa le meno whatalai, te tale na ese mai I la tau e o whare pui pui. E leo tala noa le whare pui pui lele o tumu nei. O le tala noa me le o tātou wanganga sa whare pui pui laro le angasala sa kua tātou polonga ai. Na tu sa loto mai tātou lea sa lesi lea vaenga na whai le whaunga lea. E le ngaruenga wha sa loto lea. E le mana lea. O le tatala ina mai tātou mai whai pui pui sa whare pui pui e o tātou wanganga. E ale le lia lorangi mana ngā ruenga na matua pui pui ai tātou ma polonga ai tātou. Na matua whaingatā ai lo soifua ma whaingatā ai lo mawhawhau wa saua amo mai. Amen. Melo na lima mai. Tāla I tausanga e tari le leia mai e Jehova. Te loa a o tātou iai e le I o mai le mana malamanga. Awa umana tāla I mai le aso e tari le leia ai. O umana tau mai le aso e tari le leia mai e lo tātou ta mai o le lang. O le mena norma tāla I atu le aso e tau iai. Lele wa umana tusi. Tusi whaalinga wha mau mai la apostol puro lo wha penana wha manatu mai tusi koneto. Tusi tangelu lawa umana wha mau whailonga wa wha manatu ya te oe. Tusi mai ai I le saorotonga lea, I le whaunga lea, I le wha saorotonga lea. Na wha penana mai oe o lewa tu e le atua. E le tamā I le aso e tau iai. Tau e iai, tau iai sa tani marona malo. Fatasi matangata ua leu sta ia lo na finangalo. Sa wale meno na fitu fume wha mafan fana I e whano noa. Avu ia e whano noa wai wha mafan fana ina I lato. Wha mafan fana lea. O e ua sawa ina o lato roto. O e u wha penana wha apol tua I fua ina. Wha leanga ina. Avu ia e whano noa ongo mea tangata o le larolangi e uka ko iei. Sa moa e maisela tunu pele mo su tātou ainga wha tua. O ia mo fa penana I tinga aina. Telo me wa fia ai lo soifua I le nei vai tau tua I fua. Tusi fua. Whaleanga fua. Ai whamaile whamtalanga tuspa ia amu ia e tua I fua ina. A wai whaile malo le tuku na tu. So, ile mero longo balfume. A watu le matango fie. A watu le matango fie su yaidea. Oka. Le matango fie siona. Ma le watu le matango fie siona. Ma le matango fie whapenana su yai. E ori su yai yai. E ave ese mai yai. E ave ese mai ate oil. E a mailo na matango fie. O le tala noa I meia na whai e le mesia le valo ia le tusi le Isaia. Malana whaamatalanga e tusa I winga I le ngalu wenga sa tatala ina e le atua ia Israel tutono ai kupito. Tala le fusi, tala noa tanga, tala manuanga, tala o lato maftianga sa polonga ai. Amen. O le mea na whaia le atua ia Israel, lea na te tala I mua ia te tatu. Lea na whaia te oe ma, lea lenga mafua o na tātou whaana nau peo tātou loto, tātou te mō mia pealo na mana e whasa o loto I tātou. E soani e te tātou, I taimi whapena na tātou mō mia, o mea ia tō laulau atu, o mea na, o lo whapena na saunia, o umana ta pena mō e, o umana saunia mō, na whaia e ia, I le taimi na iai o ia, I lungo sa tau, o iai fo o ia le tino nei. Tō e le taranga, wengam tapsfurwai po tōtu wal whemai, na ia fe mali vai a ai fa perana fa malo lo fa sa loto ia la tela to umo e na fa to ilalo sa tani manga ngale. Amen. Na bue. Dela amai me fe me avatu le matango fies isiona. Male matango fies suia. Ele fudefu. Pe mai le melo mai wala to me avatu le o le suia ile fa no. A whamene no suru ofu whaevi inga suyai le whaavai sa iai. Le wha suya inga mga ioinga ia o le ngā ruenga whasa o loto le mesia sa fola mai le tuse isa ia. E tau e whaalalanu mai ei le ata sa tusia le atua ia Mose. Ma whailoa tia Israel ia lato malama.
ma ia lato loa au nei no fupolonga langa leisi se no fupolonga I fofonga o tatu tama sei vanga ngata ngata I o ngofua I fapolonga ia ila fapolonga ia I langa sala ola pe langa sala ola pe fia fa pe langa fa langa sala o mea tala no le pone o mea o umana ia fa mo o ma ele fa pe ele ta ngofie ma ele fa ngofie le tapenanga le fa mo le wa tatu ai le se tatu le va ile taitai au ma le malu o le alofo le ina wa ave ese mai tatu mai lalo le fa malu le bo pole to sale ile ngai o inga le tatu amen pa mai le fa pala 10 reasons why the Messiah anointed se fulma fanga ile nei fa sa mo 10 reasons why the Messiah anointed. Number 1, to preach good tidings to the meek. Number 2, bind up the brokenhearted. 3, proclaim liberty to the captives. Number 4, open the prison to them that are bound. Proclaim the acceptable year of God. Number 6, proclaim the day of virgins of God. Number 7, comfort all the mourn. Number 8, appoint unto them that mourn in Zion, and give beauty for ashes. Number 9, give oil of joy for mourning. Number 10, give them a garment of praise for the spirit of heaviness. O nei mea o mai se fulu. O nisi o vaenga na iai le whao unga na ave iai le tuelo na alo. Le whao unga le e le fuatia lea. The anointing without measure that God gave to his son Jesus to deliver the word e whaasa o loto I na ai le lalolangi. E ala I le mana o le atua le ele le utala o tatou prokalam. O mela ne e lau I na atu. O nisi ne o vaenga. O lea te tau o na whaasa o loto ina mai e kako. Mai le lalolangi le nei. Ma nei e on me mulmulwa mai. Give them a garment of praise for the spirit of heaviness. The spirit of heaviness. O le avenga mamaka. O le amo pe le sitangata. Amene. Kako ki kilo matusi 5 I o ma o. Ile anga sala te le lai fai ele sitangata. Ai mafua mai le mele o le loto. Amen. E alua mafua le fale tonu o le sitangata. Amen. E mamafai fua I o tātou olanga. Louba ai fua I le si o tangata I o tua oi. O leala ua feta lai tu saale le afionga le atua e ala ile tu se Isaia mai. O te avatu le o le oli. Amen. E o te avatu e ala mai I le whao unga I le fuatia le na ave lungolo na alo. O le ala foi le na o le wha manatu pia. Ma le tata longo le upo le tua. La ngai kakaunga vavai ese tatou. Amene. Ina o tatou talia Yesu mpa o le ina. Whamai. E vavai ese tatou mai le lalo langi. Awalanga o mea umane sa tatou ui umamai e ia. A o le fina ngalo le tua. E tu sa o loto ina. Wha sa o loto ina mai tatou. Mai vaenga ia pe ona wha mai le tua le wha atu sanga ilona nuo ai kupito o Israel a o iai ai kupito I le mea sa no fupolonga. Amen. Ole atamanino lea a te tiro fo esa mo al terminei o mea umai e whapena ona tutupu le tatou sisi o manga. Awa o le tutupu mai le menei o le ua tere tangata mariliwai. Tere foi tangata u whapena ona la tau wola ina langona nei. Lewa uma maua mai nipo, lewa ole o mea uma nei na ave sea mai ti ngā ai momori atu ai me ia o e whalongolongo mai I pole nei. O mea na ia whaia sui mai ai, whai mai waia suia. O le ai whalongo e me tā lai le tala lei I e anga malu. O le tala lea e whapena o na whaalo tutele ai. Ina ua whapena na momori atu lo na whina ngalo. Awa. Ta watu le mele lei
tau atu le malo e iai le whaamoemoe tu atu o le nei ola tatu te ola ai, a uma atu e iai le whaamoemoe o le tala le leina, ona o le malo i Iesu Keriso. E whaatea e se ai lo tanto popole a o le taimi o ngā saha whapena ona o iai le fefe le tangata i le oti. Ta whainga ka ona whaise whainga wasa iai le fefe o le tangata i le oti. Sa whainga ta whu ona fufuaina ona o le oti. Ai whawhitai i le atua ina ua ia whapena na o maia le fe awe ala i lo naro whaamama whaamanatu i le tangata taritonu. Le awa te popole. Amen. Wa le sikaraka e o mea le fefene, o le alawa tupu pele la ngona. E whawhea pe lawa o mai e le oti. E o ola ia te oe maa le la ngona le ta mai e lo iese rua mafutanga le lei. E te reo ola ina fo ila fionga le atua, le mea na whaia e ke wiso lungo sa tau. Wa le mea na le ngaluenga na ia, whapena na fiuma le laulangi, malona mana matautia, e tu sa o loto e tatou. Tu sa o loto e tatou. O wala si me mana, ia le tonga i le matapula mga e ono tasi. O le whapetani o le meekness. O le anga malu. O le anga malu. O le whamatalanga o le anga malu. O le winga o le tangata e iai le mele na tu iai e le anganga o le atu. Amen. Na ia suia le loto tinga, ma le loto whaanono, mele nga whai le atua i tonu i Samael. Na whapena na mumori e le loto lea i le anga malu. Meekness. Meekness. Ole is necessary in hearing and obeying the gospel. Yeah. Olona winga. Ole anga malu. Ole tasi nei ole character whapalang. Ole tasi nei winga. Taua. Ma le winga po le amio e te tau i so se kerisiano. Ona o le fo iai tu tono o le fua o le angangpa ia. I le tu se karatia. E te tau i so se kerisiano. Ona maua ai. Amene. O le lai wha mamafa e Isaia i le upula. Meekness, o le anga malu. O le anga ua malu. O le amio ua malu. E le ngau ia se upu whawhaingo fia. Lono winga. It's a must. So se kerisiano. A le la tatou tala inatu. Le la tala inatu. Le winga e alai ona mana o le tua. E lor me. Ina ia tatou iai. Ina ia aveo e mau o se tangata. E anga malu. Amene. E ta ua te... Awa, o lesi lea mea ki tonu whaipunga i onu tasi, o lesi a lea vai na tāua. A o le te le o lona tāpenanga, ma le sāuninga ma mea ua whapenanga, tuku e lea tua, e whamanatu i ate oe. O lea le mea nga whai. Whalonglongo la mea na tusupu i. O le whamanianga o le tangata i eile mea lea. Ma le loto, ma le whamoe moe lama lea, o le whina ngalo tu pito tatua tua na whasa o loto le tangata. Ina ia ola ina ia le mele o le loto o le tangata ia anga malu. Langa whamai o tangata anga malu whamai. E whamai whamatana la to te ai ma ona la to ngai ngā tu se salama muta o puelosu malu whai puelo ono. Whamai la to te ai ma ona la to tangata la to ia. I le loto le tangata anga malu ia aka kango whamatala. E te fia o ia i mea uma. Pēnga o le e lengi lau me tau mafa. Pēnga o le whaarifu whai le loa tu e sisi. Pēnga o le resa whapopo ma le ki ai o le lamalo loto e sea. Whai mai e ai ma maa ona ala tau ia. O le winga o le tangatanga malu. Amen. O le winga o le tangatanga malu. E ai o e matitiva, ma la tau maa ona ai. Yeah. E vivi ia tu ia i o vai o sa ili ia te ia. E whaalotu te leina o tau e whawa. E ai ma la tau fia wa mai maa ia. E ai ma tau e maa onga. Mera ma rufe mai. E a o ina i la tau i ala le lei. Ala maa naia, ala matango fie. O ala savali ai. Whapena, o le tangatanga malu lea ka kuki. Lei tonga tu sei. Ke sile me maa naia o le tangatanga malu fe mai. E a o ina o ia e le atua i ala e savali ai. O loko tala noa e nale sala bona i lima iwa. Amen.
E 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚏 o ia o e anga malu I whamasinonga. Na te awa o mai fo I e anga malu I lona ala. I ona ala. Ele maa ngai o tangata le tiwa, ai papa ai tangata I ola ina ia le winga le leilea. E se a fo e ala tau. E se fo I la oe papa ai. E se le matango fie. Le tiwa a tau wha matala ma tau wha la lanu. Mai e lona fina ngalo. E se le lei o tangata e uru fia I le la muna. Amen. E wha atupu me le leili na tangata I tutongo se wha ngaputongo. O lesi lea tā ua le upu lea le amalu. E longo fia le tangata e iai le winga lea o le amia lea. E ke longo fia o le kangaka o le tua kangaka. Wafo I e le o se tangata e so ona tau tala I se mea. E le o se tangata e bevesi mani. E le o le tangata e file mu e lenga o ia po le ale bevesi ai no fo a ia ai se a ona ole winga ma le character o ke wiso lea o lea o fa ma wine ale le mana le toto Yesu o I foi e tātou te ilo ai o le winga o ke wiso le winga tangata nei ai o le fesili ai se a lava wa o whata ua ai e Isaia. Amene. Leo upu le nei o le anga malu. I lana mata upu le nei. Ai tātou tilo foi le character o ke riso. I lona winga. I le winga o le tātou whaola. Ai mai se tono la na fiompa ia. E ala foi lai tu se a karitia 5. O lo iai fua le anga pa ia. I o sau iai ngale lisi. Nga e tango le atu iai oi. Ma e whaitau, ma e tilo. This is one of the most important character of Christ a Christian should be had. E ta tau so se kerisiano, ona ia maua ina, le winga lea, amene. Ta tonu fo ia o ngale nei whasoa. E le ngata mo tātou, ai mo maua fo ia, ka kongi. Inga ia tātou, malama pia, wow, o le ale fina ngalo le tua. To a pele tai po wa matangi ma fai de besi o le soifuanga le nei e longo fia kanga ko le tua e no foi le se tala. Amen. Ole peo le o manatu mana ia le tau fa pena ona fa matala ina matau fa o roa mai e tātou le ngango le atua ina ia tupu pe tātou le vaenga le umana whatau. A wai langa tupu ia me vesia inga ma whapena una tupu isi me tele. Ona ele mo whai una fua mai le me lea. Ai ua umana whai ele atua mo tātou. Ai malama le whasa o tonga whasa o loto mai tātou me kala la posolo polo kala tia lima mo whimei o tutu mau le whasa o tonga whasa o loto mai o ia. Ya te tātou, au I kako apaku le amor polonga. Koe whai foi maa kiri foi tātou te polonga atire nane. O le whai unga e whai e tātou te polonga ai. O au fufuanga e whai tātou te polonga ai. O mea foi usi teini, e whao ngā e tangata tātou. E iuse lātou, tātou file e mūlea. Whapenana whao ngā mai. Ai polonga ai tātou se mea lai, e sila fia lea tua. Sauro mal tangata lea, sau e whao ngā tātou. A o lesi le mea leinga e te tono le mene, e le ngata ia te oe le file mu, e te oe le poto ma le mana malama leo le tātou wali. Amen. Pe a tupu ia te oe mea. Amen. Le winga leo le inga mawhape na ona tāua, le vaenga le te tono ia te tātou. Amen. O le tau te tala noi me vanu, whamanuianga. Amen. 8 blessings in the meek, longa winga. O whamanuianga I e vanu, e maua le tangata e anga manu, I e maila ni melo na wha, melo na tolu. Salamo e tolu fitu, alwhai upos 𝚌𝚙𝚢𝚒𝚡𝚒. A o e anga manu, e whai mo la tolu no, e wha fia fo I la tau ia te I la tau, o na ole manuia e tele. Amen. O mea nei e tutupu, o mea li ali, o mea fo I nei e lenga ngā anga se mea.
E tātou te whiua tu i lalo, e tango me langa o lea tua lena te whatinoa. O lona nganga lea, e si tia oi po le alo tū po whiare me e tumutumu o tangata, e si tia i wha oi ni mena. Ma wha i loa o esa, e ali a le matango fia leo lea tua, i le soi fuama leo langa tangata, nā te whaatanga ina, ma ola ina, ma ia tū ma wina ni mene, e manu malo ina ia so. Mene wharongo e whamai, e le ngata e manu wia le no, ai to e manu wia fo i mea umana te whai. Le ki waka rika pese e lunga loto, le ki waka ta rita a fia fia. Ki alo me whanga rinta talo sa pakuka. Na iloa sa pakuka whenga tawa rao mai, ai pese e lunga loto. Na ali le file e mua le atua le loto pe whetaria, la ngai malama le lei le atua. Le fore tau wha manatu mai ta vita i tutono o salamo le tolu fitu pe sumatas. E me whai mo la tole nu. Whai mo wele nu. O leke ka penga ma sauni lau malanga e te alu le nu lewo umana fola mai. Awa te whaalonga o fua i tala tangata whai mai leisa si kianga. Tātou tua i le atua e whamasino i le atua i le aso muri whaitalia aia. Whai aia po whai whai aia. A o tātou oe mau le pōle nei, tāwhi mau, mai tala tuspe e tu mau, se o le aso e whaoleina. Nanga lewa uma predicte la whionga le atua, o le ao mai perfecta pero la tu te whailoa mai mea umalama. E sau foi peo le malamalama. E na te whailoa mai wa venga mea uma tautala mai o ia le poto umalama. A o le poto whaatangata le o le poto mai le atua. Le ala tatu te tiru iei. Ma le whina ngalo le atua. Pe ona whairoa. O le mena mani ma si itia i lātou. E si itia oe. E na te au maia oe lunga. Na te tuua oe lunga le mea pito sirio na maua lunga. Na te ave oe le mea pito sirio na maua lunga. Na te whaaya ina oe. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Po le ale maua lalo ma le tūlanga maua lalo ma le tuainga tangata iei. Tu sa pe whaia tangata utala. Ke popole foi ai. Amen. Pe o ke valea, pe o ke vai pe ke le longangu po le alama me awa ke popole si tia o e lo atua. E o winga i o le tangata loto maua lalo ma le anga malu. E le ngā o ia. Pe an tau whaitinga e whamatala. E o lo le taimi whapenana me vesi mai. Me vesi ese me ele file mu le alu ia le mutu la tau ia umalongi o alu fue o tala umai lo langi ele maloro. A le tangata i ai le file mu le ale atua le tala roma le anga malu le ele ngau ia. Praise God. E so wale sami la tau ia le ngai taa whaia o le moana e alu ai e le whapenana me vesi loa saurunga. E toa file muai. Amen. Ele o nate tau fiofi mamau foi mai o me. Nate le foi no ia famtalase. O tangata fole le nganga o le anga malu. Ele se tangata fiu tangata lole la sa falongo, la sa falongo. So le o falongo foi le mena tupu a ke va ai le e fiu e lole. O le tangata poto e ia te ia le na e whemei e anga malu, e le so unga whetosoa inga longa loto i se manaitu. E whapena ona no fua ia ma whaatanga le anga ngoleri, o le taimi e tautala ima le taimi e le tautala. Langa lai e te tonu wesa, o winga ma neia langa le talanoa e walu whaamanuianga, tupu ma te tonu le mene. Ia lako ke karangoa e pone. Ilea, mai fea, mai le taimi o le whaasa o lo tonga o tangata. I na ua umana te tala, me wale na sa tamo whai manau nau ile atua, e whapena o na whaan loia i sa wae. Lenga ingu malia ia i Yosua, ma whaaya ia inga ai i a Kalepo. Amen. Holo ale fua. Halu ale ngā ruenga la tau ia. Muri ia o tangata e whapena o na leai se ngangana. E whaalongo lo matai. O le me whaimei Mose. A aru fo e sau Mose e matau tia le atua le tatu te o me e. E whamatala mai ona ngai o inga. O le tangata e ola le loto ma le anga malu. E le ngau ia.
e le fiti wale le mona. Ai nofo file mo. O le meno no o tala no fai e mata mo fie ina waie le faole e mata mo fie. Amen. Amen. A walo fia yo vai no no. E fa mata mo fie ia I le ola tanga e uanga malu. Uanga malu. Praise the Lord. What a word. Atatu tala noa I le upule ia. Why God this word is so important. I say alava I le atua e tāua I le upule ia o le anga malu. Ua tala tātou te loa malama. Le tāua le upule anga malu. Au kako whai tau I tu 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚘 e whamai. O e anga malu e whai mō lātou le no. Amen. E manuia foi. Ia leo tātou o mai le vaenga lona ono. Be beautified with salvation. Whamai e leo whai puna e whaal salama se lau whaiba. A wala o fia I o vai lona no. E wha mata ngō fia e ia I leo la tanga. He wanga malu. Amen. O lona winga. This is one of the character God wants us to be shy. Ina ia fua mai o tātou holanga. Ia fua mai. Awai tātou te tala loa tu lo. E longo fie ai tangata o I lau tau tala. E longo fie ai tangata o I lau savali. O lau nofo. So se mea. And they will know you with your character. Lale winga, lale amio, ese le anga malu o le tangata. Above all, o nei mea oma, this is Christ. Amen. Character. O le amio, po o le characteristic le o le alo o le tua. O le tāua I le tua. E au lava, so se kerisiano. E le ngata mo o tou, Mama ua foi, e hao au ina I nei upure nei po te loa. I am so blessed ina ua maa whasoa foi mantama, mas tali le mata upure nei po. I am so blessed, e le ngata not knowing, e le ngata foi tātou te le iloa le nei vaenga tāua. E le ngata o le nā, that anointing without measure, le whaau unga e le fuatia lea, ua wha ofu I na ai tātou e ke riso, e ala I lona mana lea. Lea foi ua wha nau mai ai, malona winga le lei o le anga malu. So we must carry this. Amen. E so se tangata, e ta tau na tātou mawaina, ma ta tau na tātou wha awa wina, le winga le lei le nei, le anga I loa uma tangata laulang, o le awhawhino o le atua tangata le nā. O le silea matango fia tele o le mea nei. O le mawhai e tātou, o na tātou, a wa o le mele mawhai e tātou, o na tātou la ngona atuluna siufonga. Amen. E mawhai e na tala noa mai o ia, mawhai o na ia, so tai mai a te tātou. I le tuainga anga, ma le tuainga ola ia, soifuanga le te soifunga o bolai. I le loto wha mawalalo lawa lea, ma le hanga e malu. Amen. E rei via, e malu le loto, e mawalalo le loto, e file mu le loto, e le se tangata wheneta I te, so wow le olama, e whaingo fie ia, whaingo fie, e te leo o metstupu, te whaalongo I tangata whenei, o ui ole tangata whaingo fie, e le se tangata wheneta, o awa se tangata whaingo fie, ai ke roe, e uma ko I ngā whamalia, e uma I whai aku o, aluangi o, ma ke lea koe. A le tala le whai o, ui ele se tangata whenga fi. E ese mai ma tangata e anga malu, ele so ngā tautala I se mea. A tautala foi, e tautala mai o sau ai le whina ngalo le atua. Amen. E te tala mai ai le lota o lo tātou tamā. I le tautalanga o le whaamalosi, po se taimi e whaapena e te lamona, e le mau o matanga tau.
ele mo tangata o le mea no fitunga inga e whapopoina lo la tau oli ele increase their joy in the Lord. Eo salamonga se lau whanoa e whaopopo increase o le loto tasilea me manaia o le iai o le loto na ngamalu Amen. O le Isaia lufluiva, whaipsuiva. O e te ngaina e whaatupu te leina lo lato fia ia Iova. Increase. O tangata matitiwa foi e oli i latou le pa ia o Israel. E oli o latou. Whaatupu te leina. Whaatupu te leina. O e whaatali le li i sa e whasure po tō tasia. E me tosu o whapena. O e whaatali le li e whafowina o latou. Amen. Ai foi mai le tala Isaia lua iwa ngai foi pasuma le mai e whaapuopo ina o latou oli. Te loe, matua mo mia tātou le nā. Kasi nā oso le lei, le alafo lea ngā le tapena ai, le efa moe ma lea, ngā ruenga atoa o tātou wali i le sātou, i le lalolangi le na i o ia ma le sātou, mai e tunga mau se, i le sātou se o e tunga mau, o ifo i le langi o tua i le taimi le nei, o lona le fina ngalo ia mau e tātou ana me alofai. Ma ana whamanianga le. Ina ua uma ma ia tātou loa, kako kele o koe laro le amol poronga. E alanga kako poronga pia ma kako a whatia pia, le anga le tatala o tātou tangata le mana onga tātou te mana o le ai, ke manga o ego, ke manga o kapaa, ke manga o e pia, ke manga o i le maruanga, ke manga o le aisa, o ke manga o pia ke ngaoi, mangaia, ke manga o pia ke alu whai loto le, ke manga o fia sa furu milionga le, nga luifo ngon mela fast food yo me o la ya fa nga lo le se me salo fali ita ale ki fa no fa mettere tu spaia a oe fa atal e fa fobino lo nato malos e fa o popo ele ali le oli di tangata malo ele nga o ya amen a o foi tu no ka ko me fa tu no tatu ai e tangata ia se uso lo whapena te le taua o le o lo whaiwhi au o i e tutui o le e lei noa pe i tape pe whanau that's a character e lei lope o le meo leanga malu e uma ko inga bevesi maliu mwhara blau me ala sau whai e uma tala e whai se tanoanga e le taitai la mua se e uma loa fato ala bona lele ai tala no mai foi tala no ele ai si tu fai tu si le atu si tala no atu e tala no ile loto mawanalo amen na te si tia se tu langa le leite tonu o se meu fa penana bebesi na te mafaya ona fa atupu se file mu amu ia e fa atupu ina file mu a wifi ma lo le tu amen. Kasi ia vai, o le mena no vanua inga, fa me fa longo fo ile tala le leia ke wiso. So se tangata fie fa longo ile upo le atua. So se tangata fie fa pena ona ia fai tau le upo le atua. So se tangata fa pena na fie e mafuta ile na upo ma se talo ma le ngapongi ma fa pena na komiti longo loto ile tala le leia ke wiso. Fa mai tala tuspa ia. O le tangata e whapena le ile anga malu lona loto. O le loto e anga malu e le ma ona, e le ma lie. Taimi uma e ngā lala. Amen. Taimi uma e ngā lala. O lai ngā whamatala i lona longa panu. Me ngai ale, sa ia ngai arotas. E whamatala i le menga longa whamai. E whaalongo fo i e le tala le. Amen. E whaalongo. Na te talia. Na te whaangaina. E ola ina le tala le lei le upu na te whao ngā te tauina. Le alofo le atua e ala le tala le lei. O lesi waru le winga whamtalanga le mea lawa le tasungai. E winga, o winga moni. O le whamtalanga moni o le mea lawa malu. O lo whapena me e waru. Isi vaenga tāua le whamtalanga lawa le mea le tas. E whapena o na moni moli o lo whamtalanga le tusinga sefani.
se whanei nga mta apu lofa pe tau. O lofa pe nana whamtana me mongo me sa ili ia Iova. Mena mongo me e te tau o na mio ma winga e pei o au na le atua. Le mena lea. E sile mea e sile maa ngai alu i tau. Tele ia o ai ale kikala mo hai. Fa mai whamtana nga tuspa ia le sile vaanga le sile winga moni ole upule a ngamalu. Fa mai e sa ili o ia. Ole e tilo sa ile upu sa ili. Ole me te whapenana e le malolo e te alu. E alu pe te sa ili ke mga awa ke maua umana whailo ma e te nau nawa e ke mga au koe whesiri ta mai o le ale me te mga awa e te aure me lea. O le ale me pe o ke ale whaide me lea pe e ke whapenana o na ufa atau. O lo wola sa ili. Le la whaita o tuan tu sina se whanai. I o tau sa ili a Iova, o tau uma uanga malo i le nuu. O e o whaiala na whamasinonga. I o tau sa ili le amia tonu, i o tau sa ili le anga manu, a tonu e lilo ai o tau le aso le tau sa i o. A tonu. Amen. A tonu. Praise God. E lilo ai. Le sile me manaia. O le kele o le taime sa ili le tangata ile atua. E whapena o na ta pena i tātou ina ia abe ese mai tātou. Tātou sa ili whamai o tātou ia. Nea tana noa le au whaatua tua. Ina ia malosi lau te talo. Malosi lau sa ili. Malosi lau taimi mana au. Ia tō ese, ia abe ese mai la tau. Ina ia tū le ese mai le tō atele mai rea. Ngai atu se oli. O le alava malosi, le alava e keng se oli ngā pala. Ta mai le longo ma whanau foi tele o maliu e whanau foi mai siu so o maliu ia whesisiri o le aso la mona le aso manatu a le maa neia e whai le malu i tau o le tau uwhi mei o tau sa ili atu ia o tau oe anga malu e le ka kaura a whapela te moema e malolo i le telo taimi me whapena na leiso te talo me whapea atu. O lau te talo fo tanga maru, e te le te talo whapito na o lau ainga. E te talo wha solo a. O tangata o lau nu o tangata whapena na ia whaaraina tono lea karesia po whea lawa le mea e tu te talo whaatasi. Ina ia whapena o na ave ese mai lalo whamsinonga le atua nganga whapena na le whaalongo. E te tau o na mio mawinga i a pei o au na le atua. Amen. E pei o au na le atua. Should characterize ministers, no winga. E te tau na whai ia au na le atua. Po whai whi au, po tangata o tau o i lumo ngā luenga le atua. Ma whaata i ta inga le lei. O le tangata ngā manu. No winga o au na le atua. Ia te tau ana whai ma whaataita inga. Ona, o le ua wha mau whai longa ina i le upu whai au nā le atua. Ia maso se tangata lava. E ta ua au nā le atua, o lo au nā i le atua e se mea. E te tau na whai ma whaataita inga le lei i le a mio lea. O le anga malu. Amen. Ka mai le talanga mo mokoro nito. Aula no mata upoe. Non mata upoe. E whaai no futas. Po le whea tau te loto iai. O te alu atu e ia te oto ma le sasa. Po le alofa. Ma le loto anga malu. Amen. Amen. Alu atu i le atua ma le loto. O le tala le l'apostolo. O lo whapenana whamtara Luka nito no mata upoe. That's full word. O lo whapenana whamtana mai. O lesi le vāenga tāua. Alu le atua ma le loto wha maulalu. Awane avea sasa, awane whaia ma le malosi. Ia, tarara lea Paulo. Waulawa o Paulo o le wha maulalu. Pea au iaia te otou. Ai wha malosi pea o le iaia te otou. O te ai o iatu ia te otou. O no o le anga manu ma le alofa o keriso. Le alofa o keriso. Amen. O le loto na. Nga lue ai ma le loto o malu. O le lawe whamatala le winga o le loto maulalu. O le loto o le tangata eile. Le loto le anga malu. Ina ia tupu tele ma ia la mona pea. Le malos anga ma le ola fia fia ma
ma le ola sa oloto ma le ngalua fia ngā luenga le atua e tusa ma le wala o le meno tonga me ia tupu oi le fua le nganga o le atua ia tupu tele ia te tātou fua le nganga o le ri ina ia wha tele ina i tutoni atoe na inga le katero ta upa lima lo tolu lo wha penana wha matala ai o le meno no wha o lo wha penana wha matala mai e te tau ona o ofu tātou le tangata fo e tauna e ofu tangata fo longo vinga o le tala tuspa ia le tangata lea e le se tangata e se le ofu taia e se le ofu nei e le koito ina mele tatu iei e se skali kaiao e se skali o le ofu le te ofu ai o oi o le tangata fo e ofu oi i le tangata fo o le tangata lea ngā malu o le tangata le ngā oia o le tangata whanau fuina o le tangata whaolaina o le si tangata whaolaina e sea e whaolaina a o le ngana e leo le fina ngano le antua lo tautata. Vaina le whamauninga tusila kono se tonu a whai pesfuma lo mai o le nei ia o fo tau le lo fo muti vale ma le anga le lei ma le loto mawalalo ma le anga malu ma le ono sai fa bei wa o e wa filfilia le atua o e wa paia ma ua lo faina lona winga so se tangata lava o filfilia le atua ua tau wina o le tangata paia. This is one of the character. Amen. Ese le tāua o ofu o tau o le wakako o mai le upule mai ofu e ka kaula our daily life yasa uma our everyday life e te tau o ngā apalai pia vaenga i o le ofu amene anga malu anga le lei o le onu sai pa mai whaapei o e ua filifilia o pa ia amen lona winga ese le tāua le lai whamai le tusi le a Kolosi we should be put on e te tauna tātou o fwoi e sa uma. O le mea ka ua kelele. O le siwa enga le i alo tala no aife mai e te tau o na a vea ma tangata muri. O le tangata muri o le tangata e le luangia ngā wala. E alua i tūlanga ao o le tātou wali e sa vali ai e maloloa e mua tūlanga ao e ngā lua e mua e ngā e whapena na ola i fo i ngā. Ele kuinga me foi le o I le me o uma na fasino tātou te oi a ese foi langa ia a wala laika a o le tala le whionga le tofu me te tau na vea oi matangata e muli a Yesu Keriso. Ele muli o tātou karata po ngako vinga vaia po ngi o kako langona ele muli o tātou lava ma fo famone tātou pukalami tātou te whaongaina o le tangata ngā le tala no ila whionga le atua pio na tātou ina ua umana tu sa loto tātou ma tātou lo le mana le na bese na whaia le ngā ruenga nei tātou te ola ina mea ia ua whapena na whamanatu mai. Amen. Whamai moko ni toi ono, whaipusutas. A o oe le tangata o le atua ia e sola ese ia mea a ia e tau sisi atu le ami o tonu ma le ami o atua ma le whātua tua ma le alofa, ma le ono sai, ma le anga malu. Amen. O le mawhaina tu e sea, mō tātou lawa ia ma le whāsino sino manga le atua, e ka kawanga kuhoro. Te tau na tātou whatinoa, e te tau na tātou whaia e tusa manana pukalami, e manu ia i ngā uma. Amen. E manu ia i ngā uma. O le mea no ronga tanu no mei ngā, Pemai te tau ona tātou ono sa ia whawhitau ia kamarare le kere ngā mawhaia ina ia le tangata. Ele i pasi ale assignment le tangata i le mea nei. O resi kaimi o resi kākau lei e ita i le fwoi i waai aku i ko mengi lai whai o isi tangata e ita i kala kākala e fwoi kei awa i ka fua. Palongo ele tala tuspa e te tau ona ono sa i whawhitau i tūla i mai. Mea ke waai ai, mea ke whaalongo ai. Awane i mawalor kala mo e roa. Awane e whaalongo se tala e whapenana kai ai lo langona e safari no. Pero baba ai na i na walu i ai na ngaya. Ele o mawhai o na tātou wola ina le ono sai o le anga malu o le tangata.
tusa ma le wala au le atua o wala au te taun te tōng sa pe o le lua te mo tōng sa pe lua. Lua lima. La e tala no ila kusto. Malanga manu i e o whina mai. Whina mai. Pe ma whai lava le atua na fōa i atu i a te i la tō. Le sala mo ina ia la tō i loa. Ano e le tala tusu pa ia. Ia ea o a atu maleanga malu i e whina mai. Amen. Samoa mai se tātou aina whaatua tuma tātou e o whapea nā o na tali tonu mo whaatua tua i a kewe so. O le tele o meo whitene ia i le tala lei. Ai o tātou o nsa ia. Amen. Awa ni whapea nā na tātou whaatu. Pua ai ma nisi whaamitana i awe se ele whina ngalo le atua ma ia maua pea le manuia o le atua i o tātou tangata. Ma vea oe o se me whainga luenga. Le lei lumo o le tātou o le tangata ngā maru. O le upunga e mai ia e loa ono sa ia o Amen. ono sa ia. Tengi o le meno fitu mai ia wha ali atu winga a ngā maru. E wha whenga e whai. Amen. Wha whenga whakingoa lea winga a ngā maru. Amen. E leo lo walo e tufan tupe se tele. E wha kingo e leo winga lea. Wa ma whaina e bea mea e ma whaifoina mui mui a. Whaifoina e te wapea e. Yo mai mo foi kupe nga vie. E se so o mai lole so masima, e se so o mai lole kala kupe be fai so. Fai so. Amen. Fa mele tala just pa ia, o men fitu nga fa ali atu winga nga malu. Fa ali atu tatu winga rofa, winga nga malu ono sa. Fai ngeia o kala, fai tai au, fai on talatu, fai kalia oi, pule oi ko inga fai ngai fai. Amen. Ai vai mai ia. E tātou ia whaali atu winga. O le tatala atu whafole, o le fua lea po o le marus anga lea, e whapena matangofia i ma le atua i atua. O lona matangofia, o lona manaia, o lona lelei, pe ona e whalongo i lesi valu nenga watu momua, le valu longa lua na le tatu tanona iei. Amen. Mai whai poe, momo pe te reto. Toro whepisu ono? Lima. Ai pa ia le ali le tua i o tō loto. Ia sauni e pia lava o tō e tali atu ma le anga malu. Ma le anga malu. Ma le matau ia i la tō uma. O e whisini mai ia te o tō le winga o le wha moi. O lo o ia te o tō. Ia. Pe ano whai tu stemi walu. E le o la kou i o whapenga whasiringia. Lo wha moi. O lesi tangata le matua whai ma whaso e sa. Ia aua nei uluina lo whatua tua. Ai wha mai tala pe teru la tō ia e tali atu ma le anga maru. Tali e loto wha mawararu, tali ane on sa. O le menu na waru, tau o na wha o ngā ma manuia i ala. O pumon mai te tau o na wha o ngā ma waina i ala le pumoni. O lo wha matala tusinga i a kopum ta mo mo whai purusu mates. Longo winga e te tau tato wha o ngā ina. I ala, o ala o le manuia, o ala e mawhai o na tātou whaongaina i le upu moni a le atua lo whapena o na tātou whaamatala ina, ma tātou wao ina, ma tātou whapena na tuwhaina atu. Lona nā whina ngalo, i le whina ngalo le atua, ina ia manuia e whaalongolongo. Longo winga e te tau o na tātou whaonga te tau ina pe whaonga sao, i ala mamanu o lo whapena o na mawaina, e tātou. Amen. Fa maina e ne whai upo e lufu tase o le tā upo i a kopo, tu se i a kopo mōmua. O le fo i ala fua i me ele lea o mamane le anga sili sili. I e talia man wha maulalo le upo o te tō ina. O lea i mawhai ei o na wha o la ina o tō wanganga. E te tau o na tātou tautala le upo moni. E te tau o na tātou wha o ngā ina le upo moni. Fa mai whamatananga e te tau o na tātou wha o ngā ia mameo ia whaonga ina ia le awala lo tātou tupuina ai le mori mawatu le tala le leia kewiso i le whaamaoni o le upo lo whea pēnana tuino tātou loto ai le o mea tātou te manatu ai ai le o tātou loto ai awane o tātou o mea wha se mea patpala ai ia tātou whaatino ina le mea le tusa ma le mea laifina ngaloina i Longo winga te tauna tātou ta ua tonu le mea le tau tare le whiunga le tu. Amen. Ona ole tā ua ole upu a, ole anga malu ole tātou iai a o
whaiwi ule tātou wa wholosanga, tā wholosanga winga ni. Tā ua le upule o le anga manu. Because of o kako, we are representative o le atua. O kako o sui o le atua le lalo langi nei. Amen. E tate I loa foi o le mea le wala ina tā ua I le atua le upule nei ina ia ofu ai le tangata kerisiano. Ona o tātou o le whai masui o le atua. We are God's representative on earth. So se mea la tātou ke o iai, ngai o iai, tau tala sa vali o le ale mea, e longo fia o oe maa o le tangata pa ia o le atua. Amen. E lona winga, whamai ia pa ia o tō e peo na pa ia o le na mala o wina o tō. Because this is one of the most important character o le atua. O le ua tala noa, I kako le whiawhine nei. Whaatasi ma le mana o le atua. Ngā ke wha o fuina I tātou. Ina ia wha o wawina pero na whina ngalo. E le ngata I le lalolangi nei. A ia tātou tau nuu ai. I le manuia ua wha o tā pena masaunia. E ia mō tātou. Whamai o le o tangata I e tōtonu. O ni 𝚜𝚘𝚙𝚢𝚑 le leidea. O le anga manu. O le upu anga manu. O Mose. O le apostolo Paulo. Ia whaatasi ma ke riso. O Mose la ngai tala no ina whiunga le tu whai mai o mawala o ona Mose. O le tangata le isi si tutusa malonga loto anga malu. Ngai wha matala mai ngai le tusa. Ma whai loa mai. A mai le e whatita inga. Whatita inga ni. E a mai ai le langona. Ma mai e tangata ni e wha tusa ia. Amen. Muri a o Yesu ke viso. Whamaile, tu se no mera. Ta pesunu al whai e poe. E tonu. Na matua nga manu lava. I tangata nei o Mose. E sili lava I tangata umau I le lalola. Bye. Amen. E se le māngai o le mea wa tusi ai ha. E se le māngai o le mori mau o le nei au ona. O le mātanga o fie o se mea whai loa ai, lou loto mo lou au nanga. I se mori mau, isi maliu, e se le māngai o mori mau ke wharo. Amen. O isi mori mau sa ke wharo kore ka o mai, e mo kua maka ukia. Amen. E mata utia. E a e le mai sa mo, mau le mori mau o le si. Foi au bona sa whainga lunga whan mai. O le tangata e whaolai na sa whainga le si. O tōle whaila, ngai whaolai. Alo ale mori mau whenga misia se au na le lei. Ka se ngai o whenga mono. A sau, a inga mo tangata umamare. A sau le mori mau ale whenga lunga whan mai. Mai o le whaama ike pākire. Mai o le tangata e le misia e o loi pōs whalele. Whaama ike, au marika ko. Au marika ko whong marosi. Au marika ko kusapia. Se whau te tātou le. O se mori mau e le manai. Ai whalongo e le tala tuspaia. O ka se maa ngai o le nei mori mau. Amen. Pa mere tala tuspaia le se tasi e tusa mo mose i le laula. Se i wanga nā i kewisu. Amen. Se i wanga ngā Iesu. A mai e le wha tusa. Ina ia wha amatala loto ina ia te tātou le. Amen. Whamaile apostolo Paulo. O le tangata lona lua e whai mawhātaitainga. O le upuni e le anga malu. O aulawa o Paulo o le wha maulalo pe a o iai a te utou. Ai wha malosi pe a o le iai a te utou. O te ai o iatu i a te utou. Ona o le anga malu ma le lofo ke riso. O le anga malula e wha matala ai o lesi lea la a lesi lea upu e wha pēnā o na pi wha atasi o la loto i le ngā i le o wha atasi o le anga malu i le onusa. Amen. E o whaatasi ina ia whapena o na ngarue I lungo le tangata. O langa maluna te tau ina ia monge oso po la ngono le tangata. I le whapena le ngai o inga rong sai e whaasawali I tātou. E iue na tātou o I se so wā o le sanu. O le basa. Ai e whapena na whaatoa file rua e le ono sai le amare lae nofu le lei.
ia lea ngamalu tuto. Amen. E ngalu lue whaatasi a le vaenga nei, ia awa le whaatautainga o lo tātou soifua whaleanganga, o lo tātou soifuanga i le lololangi nei. E le ngata i le tino nei, a o le tū whaleanganga sili na matua momi. Amen. E sili o na tātou te tilo i. Awa te tonga tuspa ia mai ake nese tau wharinga. O whape nā o na tusia, e tangata o loa mai e pe o na e whaalonga le pone, o whai ma whaataita inga. Whai ma whaamanatu. O le tau mo whai lawa lo tātou tama, e awa o mai ma whaamanatu pe menei, ina ia i loa ma tātou tiro ma mautua tili e le tātou sawaringa, ina ia awane o tātou whasiringia, i se taimi, ai se a, wai, lani mea whapea. A ia e loa, o lo tātou te ena po le tātou le talia ina po le tātou whaatua na i pea o ngā ruenga le leia na whaia le tātou wari, e le ngā tupu pea le tātou vai i leo langa ni. Amen. Whai ma whainga tā le tātou sāwari. A te tiro e, o e o loto nuti ma moia, o e ua matua mawhatia, ma o i so o se whawhita o whamai, po o whaalawe tupu mai, whamai tala salamo se lau whasuma whetu, o lo o iaina le file mu o le atua. Amen. O lo o iaina, salamo whawhitu whaputo. E whaamalolo ina e ia e o loto momomo. Loto momomo. E fufusi e ia o lato manua. E fufusi e ia o lato manua. Le tala no atu se. Whaamanatu e le nāme tāua mo i tātou. Amen. O le mea no toru na tala no atu se ia. O lo tātou tala no e whima liberty. O le sa o lo tonga. Lea la tātou te tātala noa. Ma tātou whaasoa soa. E tusa mo le whaamoe mo. Pea no whamatala le tusa le kito, o le tusa te nome, o le tusa e soto, pa pea na fo tusa o lo whamatala e na e le atua. Le whaamauninga o lona lofa tu noi a isawa e. Ina ia whailoa i tangata awane no whipolonga umi seisi lalo o lalo o lato tula fono mai a inga pe ona iai. Iai le aso wa tofa ina e whasa o loto ai. Wa iai le aso e tusa o loto me ai. Le asi senga ma tangata whapupui. Umoro le aso o tofa ina whapenana sautua. Alanga ko haru kong. O oe rawa i. Amen. Praise God. Liberty is the very essence of the gospel. God did not give laws commanding slavery, but he did give a few regulating. It is a custom tolerated by him and practiced universally by men. In other words, if men were determined to have slaves during their ignorance of the gospel and truth, he wanted them to be properly treated as servants and not as abused slaves. He made laws proclaiming liberty to all throughout the land. Ole whamatalanga lea pēno whēt. O mai te tomu i lona whinangaru. E le ina ia polonga ma nofu to i laro pēr, ma polonga pēr tangata a ia iai le aso. Amen. Sa o loto mai ai. Lena whaatulanga le atua ia isa wa eru, aso ma taimi. Ma whailoa atua i a umanea, sa o loto ai. Amen. O mai nei ina u whapena, na whaatau nuri pokalame le atua ia le tusa Isaia le tātu te whaasoa ai. Ina ia whaamalamlama, whamana matara tuspa ia, wai o runga le nganga le tātu tala noi ai. O lo whaamatala mai ai i, matau wali mai whaama, whapena na whaamalamlama. O le ave se ina mai ma le tusa o loto tātou, o lena ta pena i le Mesia. Amen. O lana ngā ruenga. Whamana o le tala i tusi mai ngā watu, o lo whaamatala, whamana o le tala a Luka. Luka e whawhai pasuma wanu. O lo whapena na whaamatala mai le winga o le mea tau, o lo tala noa, e lua vaenga lo tala noa ia le vaenga le ngata o le memomo, o lo tala noa i le fola ina o le upu o le atua. Na o sau e watu le upu o le fine e mu, le upu o le ola. Na o sau e watu i atu oi, le upu o le manu malo, le upu o lo iei, le manu ia. Ma whai lo atu i atu o tau. Tala lea le tusi a Luka, i le whai pasuma vanma, le whai pasuma le iwa. O lo wha matala mai fo ina tusi a mātai, mata pasuma lua.
o le tu sa'olotoina e le atua tangata, o le mea te tau ona tātou titiro i, o le ngaruenga mai ai alena. Wo yo longa le nganga le li, awa wana whao umai atea, fola le tala le le e matiba, wa wina mai au e wha malo lo e noto momomo, e tala ili sao le tonga ili tawhianga, ma e pupula mata o e tawaso, e tu sao loto e ua whasa waina, e tala ili tau sanga e whina ngalo mali e mai e le li. Tato titiro le winga le ta... Tato mata le winga na whaamatala ni melea, o loo whaapenana tau wali mai le tusi lea, ale mātaimu tapu suma lo whai pue fia, alo whai pue fasu. O loo tala noa e whai mai, o le whaatulanga ina, lale taimi, lale aso, lale mena, whawhena whai. Whawhena whai, whamaire tala e tusi pai e, whaapei o nei iai o iona i le manawa le ia, i le tolu po tolua, whaapea foi o nei ia tali o tangata, i lalo le manawa le ele. Ina ia ta tala mai a te tātou, le whi au o le tala le lei, ua maliu to e tū manu malo, ua whailea mo tātou. Ua whaile nei mo tātou, ua whaasa o loto e se mai, o ina te tala mai ai le whaasa o lotonga peo na whamatala, luka lua tolwhai pe whaasu mato. Luka lua tolwhai pe whaasu mato. O lo tau whaamatala ma whaalalanu ma penana au mai ai lunga i. O le whaamatala ina lea, o le wingolo na maliu, e tau mai ai, le tala le lei, e winga ia Yesu Keriso. O le tala le lei ilo na maliu mana na tautu, e whaelo ai, ua iai tātou i lalo le sa'arotonga le. Amen. Ona whetala e tua i leo Yesu i ateia, e moni o te whai atu i ate oe, o le aso ta te whatasi ma oe i paradaiso. Sa o loto e ngā, le pango kāsa i, o lona aso sa o loto le ngā. Na sa o loto e whia, na sa o loto e lunga sa taro e le i alu yo. O ina te tala mai ele sa o tonga i lunga le tangata lea, ina ua whetalai le na te mawhaia. Na ia abatio i le upu, na whailoa i le upu lunga le oti, tunga mau whaamanga. E umalo o le tunga mau. Ae na toe maua ai le sootanga le tangata lea, ina ua manava mai na le ola. Amen. Praise the Lord. Ni ia le ni. Whamaile ni whaparangi ne. If Christianity would be followed wholly, there would be no slaves or oppressed people of earth, for every man would be consecrated to the highest good of all, to enslave men, oppress and keep them in ignorance, force them against their free will, drive them off their higher, prevent proper home life and training of children, fetter in intellect, make some dependent on others, and promote any inequality in rights to the laws of God, are entire and Christ-like. Amen. Amen. Ole vaenga ta uana pe ona whaamatala e ina ia au mai e lunga le winga o lona maliu mo lona toitu ina ia awane ia se tasi e whano ma whaatau nuku ele pokalame o le ola ma le manuia o le atua i le sa'arotonga lea e ala i lona mana lea na whaamatala ina ia i loa le tangata ma whaamala malama le tangata e tusa ma le whaamoe pe o le pe mele whai pe waru o le mea lea na whetala i mai aia na awhio ae o ia i lunga mana tai whaatanga te taua i tawhianga uana fua ina foi mea alofa i tangata ia o le upu lea na awhio ae se aro na winga pe a whai e leo lea ua mua i o na awhio ifo o ia i mea maulalo i le lalo langi o le na awhio ifo o ia lava lea na whiua ai ilunga o le langi umalawa. Ina ia whaatuma o ina ia mea umalawa i lona maliu.
O le ata ma le whaamatalaina lea, o lona lea whina ngalo pe o na whaamanatu mai le nei a whiawhi. Ma tau tino ai ma whaapenana tau mori mai le pōle nei, ina ia aua nei ai se tasi o tātou e whano. Ma whaamatala ina ile winga o lona maliu lea, o lunga o le sātou, na maa napa mai le ola i tangata o whapenana sauni alu i se ori. Ae na tau tala ai, ma whapenana tali le leia ai, le toko manga o le tangata i lunga ua ma whapenana ma tala tunga mau. Ae na tali e ngā lea lofa ali o le atua e ala lea. I le tala le leia ke wiso. Whasa o loto le tangata, liberty, whasa o loto. Na whasa o loto runga tunga mau. Pe ona iai, iona le manawa le whapea uma, na iai o ia le manawa le ina ia whasa o loto mai tātou mai le amo le polonga, whasa o loto tātou mai le whewhe le oti, whasa o loto tātou mai le pule sātani, whasa o loto tātou mai ngā luenga le anga le whiri, whasa o loto tātou mai mea umo le laulangi le nei, ina ia tuusa o loto i tātou. Amen. The word prose is used in Luke 4:18 instead of captives as here, and it means those completely crushed and shattered in life, those oppressed and broken in body, soul and mind, so that there is no aim even to live. The idea here seems to be that of captives to Satan, sickness, disease, weaknesses, failure, and bondage to sin and evil, habits that destroy the body, soul and mind, now and forever. This could also refer to the captives in paradise. O le nei ina o iai, le whanau tino tangata ola, na whapea whai ona sa iai a te ia, ina ia whaumatia e ia ona i lona maliu, de o iai le maa loe hoti ai, o le ti a polo lea, ma tu sau noa ina, ai tātou uma oe ua wha polonga ina i lola uma oe ua wha polonga ina i ola tau o langa uma, ona ole ma tau i le oti, ma ngingo ia o le mena whai. Liberty, sa o loto mai tātou le mena, sa o loto mai le mai, sa o loto mai le oti, sa o loto mai ngā luenga le whiri, sa o loto mai le whewhe, sa o loto mai mea uma. Leo tala no tu se pernu fa manatu le pole nei. Ole ngā luenga sa o loto le na whai, na whaata mai le whenginga tuai, o se mea ina ia i loa le tangata. E ka tauna Yesu na taimi malolo. E wa ai oile me manei ai, whai mele tala le atua ia mose, whai atua ele nu, a uma na sa o loto tangata, a wane i alu matiwa tangata pe a uma. Ia alu le tangata lea, whape na o na iaile o matamau aina. O maa moe e a te oe whape na. A o tātou ia ina ua tū mai ke wiso, whape nana toi whatu tū whatasi mai tātou whai mai, whaamanuia mai o ia a te oe. Le ngata ua tātou o ese mai lau le ponde le lau lavi, i le oti mai whewhe sai ai, awa e sau manuia fu i le atu maro le whina. Amen. Praise the Lord. O le manai o le vaengaro tātou i o wai, e pe o le talanga tusia matai o, ta awha, ta sulu whai pa whasfuru mai. Awai pe o iona e sai le manawa le ia, tēne. Ia o tōru ma poe tōru, e whapea whauna e o le atali o tangata. I lalo le ele, ia o tōru ma poe tōru. O le te leo le ngā luenga ma le taulanga na whai e lo tātou wari i whaola. Ina i sa o loto oe, sa o loto a. E whawhawhonga mai le laulau wina atunga o ngā luenga taitasi o sa whaapolonga ina i tātou. O ngā luenga o mai al ti Apollo. Peta ai. Wa o mai le vai taimi le ne o kako malama i le upo le atua. E te tau wai o ngā vavai e se tātou. Langa o le kako ke iai le vai taimi o le tāpena penganga o le malanga e toi foi. Amene. O ngā kako mo mai le lalolangi le nei. A ua kako tāpena. Fo i tātou te o ese ma le lalolangi nei. Langa o le tau te iai le whai ngā malanga. E koe fo i tātou pero kalatu spa ia. Na fo i na mai e le atua. Awe se ina e le atua. Ia wha manuina le suafa o le atua. Lona winga. Tākau ke le tu mawai. Ai o le wha manatu lea. A le upo le atua. E ka penga i tātou. A waine i o tātou.
whaate ia I kako, amene, pe o le fionga le atua, e si tia le ekalesia, o ai le talesia, e le o kaukala le ekalesia, le tau te o ai le lotu le sa, o le kaukala I a te oe mao, o le ekalesia le atua, ta pena ina, i le aise ila, le aise pona, le aise minumi, o le ta ua foila le na o le whamanatu, inga ia vavai e se tātou mai mawhutianga ma polonga I pe ia so uma. Inga ia o mai le taimi lea, pe mua mai le sitianga ka kogo, pe mua mai le wala awa le tue ala le maliu ma le oti, a lawa e mauti noa. Kako mauti noa, le mea kako ke o iai. Amene. O le waenga tā ua tele le o lou loa le le. Le wa e whaanongo le pō nei, wa le o le whaanonoanga po le ti ngā o le whina ngalo o le tātou atua. Ina wa uma na whai mea uma nei mo le tangata. Ai wa ai mea, e alu lava tangata sa ili me poronga. Amen. E alu lava tangata I le laulangi mana o ai whapena o na ola. A o le wha a whitauri. A o le wha nonoanga. O le aso le atua e ngai mai. Ti tiro I le tapenanga. Na wha ali mai le atua le mainga na nuu ma le wha malana pokalame na ave ya mose tu sa loto le tangata pe o le tausanga ma whapea. O mai na we iai ona tono manawale e wha matala mai iai o le taimi e iai o ia tono manawale le o le tu sa lo tonga mai o tātou ina ia ola le tangata ma ia ola I se o langa manuia pe o le tātou tala mai iai ia fua ma winga ma mea uma te tau o le tātou wa mea uma nei wa ave ese mai a tātou le mea sapu pole ma fefe a o winga ia na tala no atu ina ia mawhai o na ola ina I tangata ia soma o le mana onga fo ina o le whina ngalo le atua ia tātou ola ina e le na o se teimi se tasi e le na le teimi le lotu le na le teimi te mafuta iso o le teimi a tofu mai e for life aso uma te ola aso uma fo ina te tau ona tātou ola ina imene ma tātou tali tonu wina imene ma tātou te whawhetai ai mene I le whesosoani mai o le nganga o le atua whaatau nuu ai lana pokalame ma whaaliani le pokalame le atua tusa ma le wala au le tātou le whana mo pōnei whamaire tala tusinga ai fo ia ai peru la tauhi o le mea sa ai whewhe o nei maire tala whesonga mi tau pue rua no whepesunga wha o le nei ina ua ia te ina ua iai le whanau le tino tangataula sa whape foi ona o ia te tātou ina ia wha umatia ia lona maliu o le ua iai le malo e oti ai le manino I o le sa tani le ke whewhe ai o le sa kangi sa opopole ai o le sa kangi sa whaafewhea tātou le ua wha matala manino Amene. Wa uma o le ko yeso nga maro si anga tātou tise whapenga ai onga le whaafitauri o lea tātou te whapena na whaatanga e ola pe tātou ianga ngaruenga, iana me leanga, iana me se o lea lama tātou te apa pe tala na apostolu. Ia o tautu mauru sa o tonga whasa o loto mega ia te tātou, o ne to apa tātou le mea na. O uma na whai. Whai mene whai pasuma lima. Ma tu sa no ina I lātou uma o na whapolonga ina I o lātou o langa uma ona ole matau I le oti. Ia wha mekala al tuspa I le o tio whea o iei lo tui, le tunga mau whea o iei lo manu malo. Me le pastolo ia lo wati lo manuia le, a lo uola ia ke visona. A wawa mauti noa le aise me tas, whea na fua mai I le ua iai o iei le tolu po tolu wau, dai tolu manawa le, toe tu manu malo mai, wa e sa loto te watu le mea pa ia sili. Wa e sa loto. Pa mele tala konito lo mta upo lua. A lona fai upula nga e... Ono mta upo ono fai po lua. Lua konito mta upo ono fai po lua. Halleluja. O lo fa matala mai na le apostolo. O le aso, la le aso na matala. Amen. Mata e ngare lua matanga malua sa wali mai makewiso. Amen. Na whaali ai mata pena ai. Oe maa ue le alofa o le atua.
e tusa marana ngalele. Wa uma na fasa oloto tātou fia, na fasa oloto mea tātou mai le amatanga. Le poka lame whale le atua, ina ua ta pena i sawa elu e vesa mai tono e kupito, wha solo mai le whainga malanga, ma sau nia le atua mea uma na wha auye, se i tau ruru ese manu anga whainga tā, na fō manua, mai tala e mimta apa tosu ma tofe mai, o le au whaia se fusi molo ma, ma o whaia se fusi molo manua. Te lo ai le bauna am, na whaia i le atua, le wha malo longa, ma wha sa olo tonga le nu. Ta pena i au mai i, awe ese i a ngā rue, whai mea unga marifia awane i lātou toi ola ina, le kupito lea. A ia ola man malo. Mai na ina wafu, ma liu ke wiso, toi tu man malo. O le toi e te tātou le polonga sai. Aia, wa ave ese whasa o loto tātou le amo polonga le asala, whasa o loto tātou mai, whasa o loto tātou le fefe i oti, whasa o loto tātou mai mea umo le laula, awa i aile sa o tonga tātou te wala, awa i awa le tamai, whapenana tātou tūtū maua na. Ka marifa i po e lua le loko ni tana e ona, a wawa whapea mai o ia, o le tausanga i talia ai, na u whalongo i a te oe. Le aso fo i whaola i nai, na u fiso soane i a te oe. Whauta, o le nei le tausanga i tali le leia mai ai. Whauta, o le nei le aso i whaola i nai. For mai whapalangi, God offers salvation to all people. Yeah. Many people put off a decision for Christ, thinking that there will be a better time, but they could easily miss their opportunity altogether. There is no time like the present to receive God's forgiveness. Don't let anything hold you back from coming to Christ. The right time is now. The present time is the age of the acceptable year of the Lord. Amen. And proved by the fact that Christ claimed this was fulfilled in him. Now is the accepted time and the day of salvation. Le aso le whaolutanga, o le tausanga tali le lei. Amen. Ua sau nia ai tātou e tusa malana whaolutanga. Ina ua whasa o loto tātou. O whasa o loto lo mawhawhau, o whasa o loto tātou wa ai, mara tātou sio manga matiwa sa tātou mia ai. Whai mei nei lungo ia sa tau, tala tuspa ia, le ngata na iei sa tau le lawlawa. Tau sa whape nā o nā peise tangata e leo se tupu pe a tātou titilo, mea sa o ia whai mei, ua wha matiwa ina o ina ia wha o loa ina i tātou. Na i loro la ia, ua wha sa o loto tātou mai nea umalawa. Wha sa o loto tātou mai o tātou mawhawhau whaia ina. Mai o tātou o langa whainga tāsa iai. Mai le ngata o le baai, man mea siri na whainga tā, o ngā ruenga le whiri o le oti. Tā pule e sa tani o tātou o langa, ai whaafetai i le atua. Ese le manei o le mele, tue whaiwa nere tātou tana. Nei a tele tue whamanatu le apostolo. Tele nisi ke usano whaila tu whiwhiringa whaia ina ma whape nao na pe whaalotorotoroa pe le tatonuina. Awane o tātou, awele tātou whaalongo i le mere, pisa maile, le rangi matangata e whame reise, e le to yesi tianga. Tu mau whametala le apostolo Paulo e ile aso. E whape nao na ia o tautu mau. E o maine aso lea, a lo whaatali se ia la ngona o matangata le mea tau salamo, ma whamau lalo ni monatu. E le whatua i maile atua le mena i fulfula. A o whatuai te isi se ia o ia i loa o mai tangata ma o le tala le lei mai loa tangata le unga o mea. A o mea ia nani mai, o mea o umana wha i loa mai la fionga le atua. Samoai le nei a fiafi. Ia e tu mau le saurotonga le na, ua wha sauroto mai o ia ia te tātou. Vai e na tapena e le atua le wha saurotonga o le nu o le ata manino na oi maa. Sawa ia i ke visu whamai au i iona tono manawa le ia. O le ata leo le whaolotanga ina ua saunia tātou ina ua tū, ina ua maliu mato e tū mani malo. Ia na manawa i lungo le tangata ne uwhapamai a e tau nuu lo malo. Manto mai esu o neia ta te whailua i moe. Na whasa o loto mai e lungo le oti. Ai tuu ia i le saolotonga. O le a oti ma le matanga. Ma ia le oti o le tangata.
o ti manino o ti fia. Alu ma le mautino. Ese ua iai le talitonunga ua whaasa'oloto mai i mea umana. Whapena tātou. O lo iai le talalelei ma lo taliaino Iesu e whai malima whaolo e lo soifu ma lo wola. Ua e tū le whiriwhiringa lelei. Ua whaasa'oloto mai oe mai lalo le amo e polonga sato. Mai ngā luenga uma. O lo ese mai ma lau whiriwhiringa ua le toi manao ua e whaia le whiriwhiringa Iesu a ule nei o te le o foi nā tulo wola o whapenana o lafua i mera laulangi o te le toi akia. O se whaamanianga tele le nā. Whamere tana tuspa i se furu whaamanianga so o me malewalu o mea nai tutupu ia joe ina ua e talia Iesu e whai marima whaola. E ola ina ma oe, ma tutupua e ma oe, ma avea i oe o se tangata manu maru. Ia, whamania mai le atua le nei a fiafila na upu, whalau tele atua lo nā nganga ia te tātou le nei po. Ma ia vela na upu whamunianga, ia e tu mau le saorotonga o whasaoroto mai oe ia te tātou. Uone o tātou wamo le amo polonga, wa oma na whasaoroto tātou, na whaatata mai le whaorotanga, e hala i lona whina ngāra puna tātou iai. Amen. Ia mamori le nanga whaftai, ia tātou wa paanga o long whaiona, mafuta mai nei vaenga o le fiafi, i lungo o le Facebook page, a le Tātou TV, Global Kingdom TV, mai se whalka ko YouTube channel, ia whamanuia tele le tua i whainga malolonga o le neipo, ia le tautunonga, ia saapsoso ni atu le anganga o le tua, whamalamalama na upu, ia ma whamanuia fo i tiu te mawhaiva, pe ala whai mai, tei nai le soi fuama le ola, se aso a tai au, whaftai ma whita mai, whamanuia tele le tua i le nea fiafi. Ia le li whaftai fo i tātou ainga le nea fiafi, paanga lunga le Facebook, ma se foi le YouTube channel, e sunga le whaatonu, whaamalo le msai, sunga le whiawhi a breta, ma se foi whaatua, au ona le atua loro la atou, whapena taputoa pua i mema tatalo, whamuni tele le atua, vene a manoa, whapena o na toi, na tua i fose mātou tina malanga, i atu walu, whamuni tele le atua, e lau whainga malanga, pe a kuro whare au le taiao, au i manu mea uma, e lau whainga malanga, ta i ala le atua, whamuni tele le atua, ia tupe le ri i o au ta ia te o rua ti e tau manuia amanuia tele le atua nei po o no Iesu tātou whai se talo le atua le mātou tanga e o le whi au male ngā ruenga toi mo mori lau fia le viinga whawhitai lo whaunga ina le vai man whatau wai whape nana mo mori le whi au nei po talo lawa e whalau tele ngā tia o mātou tangata ai whaamoe moe le ngā ruenga mana le ngā se upu foi wale lava na whaamatala ai lo whina ngalo whaatoa mai lo mana te talo i au whaamanianga i lungo paanga ai me se foi la tau o lo te talo ma latu au mai atu se whaamalosi mai whaamani atu i la tau mai se foi lungo paanga ma sani o au auna o lo latu te talo i ai la ngalei mana tualtina atu walu ma le tamai avini i ai lo uanga le leile whainga malanga tausi ma leo leo awalofa ma tau nuhina man manuia i la awa i le alofa lau fiu. Au i manu le po lau tau singa ma lau leo taita i ala i mātou i lau alofa a manuia i whengai malolonga lo nu mau tangata pa ia le nea fiafi. I ale vi inga lo sua whai sua mātou titano wala awa tuene. Amen. Ia, whase fuaia ma i manuia malolonga le po a mai Yesu. Amen.